Tere õhtust taas, kell on saanud 7 ja teadmiste tee avab oma väravad. Minu nimi on Kristjan Jung ja minuga koos siin minu õpetaja Ingvar Vilida Isvarananda. Tervist kõigile! Täna on meil väga põnev teema. Tegelik mina või tõeline mina. On need üks ja sama asi või ja, midagi vahet? Ja. See on üks ja sama asi. Mm-hmm. Ja. Siin on muidugi teisi nimesid ka juures läbi ajalood. Päris mina, tõeline mina, siis näiteks Jumala poeg, siis Atma, siis Kadavul ja nii edas. No vaata, kust otsast tahad, see on seotud inimese identiteediga. Ja see on täiesti õige. Vaata tõesti, kust otsast tahad, alati leiad eest ainult ühe asja ja see on tõeline mina. Ma tahtsin just küsida, et kuidas sina ennast identifitseerid? Ma olen. Ma olen, mis ma olen. Ma ütleks niimoodi. Aga ometi oled sa ju ka mees, isa, eestlane? Ei ole. Tegelikult ei ole. Kõlab võib-olla intrigeerivalt, aga ei ole. Ma ütleksin pigem, et jah, mul on keha, mehe keha. Siis jah, mul on kodakondsus, Eesti kodakondsus. Jah, mul on see. Aga... ma ei identifitseeri ennast sellega. Mitte sellepärast, et ma ei taha, vaid sellepärast, et need eelpool nimetatud nii-öelda asjad, eks on minu jaoks midagi, mida mina saan identifitseerida. Mm-hmm. Aga need ei ütle midagi sinu kohta? Ei ütle. Kas ma saan siis õigesti aru, kui sa inimeselt võtad kõik need asjad ja määratlused ära, siis see, mis alles jääb, on see, millest me täna räägime. Täpselt. Järgi jääbki tõeline tegelik mina. Kuidas selle mina nii siis jõuda? Et see kõlab lihtsalt, et võtta kõik muu ära, eks ole, aga praktiliselt ei ole ju nii lihtne. Teid on see veel lihtsam. Mul on tavaks küsida, paljastades seda osa, üks küsimus, mis on nagu primitiivselt lihtne. Muuses, millele kõik teavad vastust. Ja see küsimus on hästi lihtne, et kas sa oled olemas? Vastus on, mida sa vastaksid? No, raske midagi muud vastata kui jah. Jah, aga nüüd tegib järgne täpsustav küsimus. Kuidas sa tead, et sa oled olemas? Ütleks, et see on nagu mingi selline niipidi vaatamine või? Niipidi vaatamine? Jah, kui ma tavaliselt vaatan välja poole, siis ma korra vaatan sisse poole ja... Aha, ja siis sa avastad, et sa oled. Yeah. No aga nii lihtne see ongi ju. Ja kui ma küsin üks kõik kelle käest, et kuidas sa tead, et sa oled olemas? Sa võid selle üle arutleda, sa võid kuidagi tõestada, aga lõpuks see taandub kõik ainult ühele asjale. Tõelisele minale, ehk see on su olemasolu. Ma olen. Mul tuli meelde praegu, see oli vist Descartes, kes ütles, et ma mõtlen, järelikult ma olen. Ja seda väljaütlemist võib mõista kahte pidi. Üks on see, et aha, mul on mõtted. Mina mõtted, sest kui vaadelda mõtteid, siis no kuulata neid. Siis seal on kogu aeg see mina ja minu oma ja mina ja teised ja see on siis see, mida me saame registreerida. Ja kui Descartes vaatas, oh, mul on mõtted, mis ütlevad, ma olen olemas, ma eksisteerin, heureka. Siis tegelikult võis ta mõelda koopis midagi muud. Ehk avastada midagi muud. Nimelt ta avastas enda mõtted ja avastas selle osa, kes avastas mõtted. Ehk avastas siis enda. Nii et see on see kahtepidine selline filosoofiline kivi, eks ole, millest. Just, et kui on mõtted, järelikult peab olema ka mõtleja. Ja võib-olla mitte mõtleja, vaid see, kes mõtteid kasutab. Eks ole? Ja kui näiteks räägime emotsioonidest, siis kui ma küsin jälle ükskõik missuguse inimese käest, kas sul on emotsioonid? Igaks ütleb, mõtugi on. Jaa, loomulikult on. Aga kui ma küsin, kuidas sa tead, siis ma tunnen, on noh, võib-olla vastus, eks ole, või kehitatakse õlgu. Aga kui ma küsin, et aga kes on see, kes tunneb, siis hakkab see peal mingi aju ja kõik muud asjad, eks ole, no, nagu tavaliselt on, eks ole. Aga kui aju ära unustada, siis milline on sinu kogemus? Empiiriline kogemus, ehk vahetu kogemus. Siis sa võid avastada, et see, kes tunneb, on jälle sina. Ja see sina, mis avastas ka mõtted.
Nii et see on midagi ühelt poolt väga erilist, teiselt poolt midagi väga tavalist. Aga mõte inimeste kogemuses ju see, kes mõtleb, see, kes tunneb, see just kui nagu muutuks ka, sest mõnikord ta tunneb ennast hästi, mõnikord halvasti. Tegelikult ei muutu. See on konstantne. Ehk tegelik mina on muutumatu. Kuid tegelik mina, ma ütleksin, nagu väga-väga tundlik või väga reaktiivne. See tähendab, ta võib laskuda kogemusse ja võtta kogemusest osa, mille tulemusel ta võiks justkui öelda, et ma olen näiteks rõõmus või rahulolematu või vihane või millisest emotsionaalsest osast me räägime. Või ma mõtlen näiteks, kuid kui esitada küsimuse, kuidas sa tead, et sa praegu tunned emotsiooni? Kuidas sa tead, et sa mõtled? Kuidas sa tead, et sa meenutad ja kujutad ette? Vastus taandub jälle endiselt ühele samale. Ma tean. Ma olen. Ehk vastus taandub jällegi ise endale. Aga miks see üldse oluline on, et neil asjadel nagu vahet teha? Võiks jälle vaadata lihtsa inimese vaatenurgast, et see ei muuda nagu nii midagi. Et pean ikka teda siit tegutsema oma elu elama. Et... Ja see on väga hea küsimus muusias. Aga ma pean natukene siin võibolla laskuma natukene sügavusse, et selgitada seda olulisust. Ja ma selgitan seda läbi, mina nimetan nüüd kolmeks puuduseks, nagu kolm kroonilist puudust või vajadust, mis ei saa mitte kunagi täidetud, aga mida kõik igapäevases elus kasutavad selleks, et teha elus kõik need asju, mida nad teevad. Kõiki asju, mida nad teevad. Need kolm puudust on... identiteedi puudus. Ehk inimesel puudub, kui ta ei tea, kes ta tegelikult on, oma tõeline identiteet, mis on püsiv. Sest identiteet muutub kogu aeg sõltuvalt sellest, mida me mõtleme, mida me tunneme, mida me räägime. Kus juures tuleta meelde, et see tegelik mina, kes siin endiselt alles on, on muutumatu. Aga kui me ei tea seda, siis me tegutseme läbi selle, mida me mõtleme, läbi oma identiteedi, mida vaja kaitsta, mida vaja üles tõsta, öelda, et nii, võt, minu tahe jääb peale, eks ole, need asjad peavad niimoodi olema, või vastupidi on nördinud näiteks ja nii edasi. Ja kui sa vaatad ja küsid inimese käest ükskõik, mis sugusel hetkel, kes sa praegu oled, siis ta võib sulle vastata, ma olen praegu rahulik, ma olen praegu uhke, ma olen praegu õiglane, ma olen praegu ema, ma olen praegu isa, ma olen praegu lapsevanem. Praegu ma olen oma ettekujutustes kusagil puhkamas, kuskil saare peal. Praegu ma olen meenutaja, kes meenutab mingit rasked perioodi ja nii edasi. Ehk kõikide nende vastuste kaudu saab aru, et see identiteet muutub kogu aeg. Ehk kord olen ma selline, siis ma olen jälle teistsugune, selle kolmadat sorti, neljandat ja nii edasi. Vahest on inimese identiteet, nii-öelda paraidentiteet, seotud näiteks positsiooniga. Kes sa oled? No okei, perepea. Kes sa oled? No ma olen näiteks kunstnik, olen õpetaja, olen poliitik, olen juht, olen pensionär, olen haige ja nii edasi. Need on jällegi identiteedid, eks ole. Aga see sama perepea võib olla mingisuguses olukorras, näiteks, no ma ei tea, tööjuures näiteks on ta juht või õpiskoristaja ja kui võtab napse, eks ole, siis ta naine ütleb, ta on joodik. No piltlikult, eks ole. Ehk need identiteedid, mis peaks väljendama minu isikliku sellist nagu püsivad väärtust muutuvad, mis on sellised rohkem nagu püsivad identiteediga just kui seotud osad on nimi, ja sugu tüüpiliselt. Tänapäeval võib seda ka muuta ja nime ka, eks ole. Aga need on sellised asjad, mis nagu ei muutu nii väga. Noh, tavaliselt. Ja loomulikult võib-olla inimesel selline suurem identiteetide komplekt, ehk mina pilt. No kelleks ta ennast nagu peab? Või teised peavad? Aga kõikide nende jällegi valeidentiteetide seas või sees on lakkamatult olemas see tõeline mina. Nii et esimene krooniline puudus on identiteedi puudus. Ja kui vaadata elu,
siis iga inimene nagu püüab nagu leida endale identiteeti. Et ta nagu, näiteks kui ta kuulub kuskile gruppi, et ta seal gruppis on keegi. Või leida kodus mingi positsioon. Või siis positsioneerida ennast sootsiumis kuskile. Et ta nagu otsib seda kohta. Ja see on siis see identiteedi kriis ehk eneseotsingud. Järgmine krooniline puudus on vajadus teada ja kontrollida. Ehk kui sa vaatad niimoodi ringi, noh, selle prisma läbi sa võid avastada, et ma vaatan, mis seal on, ma kuulan, mis seal on, ma vaatan nutitelefoni, kas ta vastas juba aegs ole või mis seal internetis on. Ootan, ta saatsi mulle kirja, see viletse kirja, mida ma siin vastama peaks. Ehk see on kogu aeg nagu seotud mingi info hankimisega ja selle kontrollimisega. Ja kui sa niimoodi laialt vaatad, siis on totaalne vajadus. No vaata nõue, et mis ilm praegu. See on jälle vajadus teada. Mida nad must mõtlevad seal teise poole ekraani? See on ka informatsioon, vajadus teada. See mõnikord kahaneb elu jooksul, et mõni vana inimene on selline, et ma ei taha enam midagi, mind ei huvita enam miski. Jah, see kahaneb tõesti, sest huvitavad asju orbiit jääb nagu väiksemaks, tõmbab kokku ja samas ei ole vanemad inimesed ka niivõrd nagu mobiilsed või võimelised midagi nagu tegema, eks ole, sest noh, vanadusel on omad mingisugused piirangud, eks ole, ja siis kuivab kokku, eks ole, aga samas nad mõtlevad. Nad kuulevad raadiot, vaatavad televiisorit, saavad lastelastega kokku, eks ole, meenutavad ja mõtlevad, kuidas nad surevad võib-olla ja see on ikkagi informatsioon, eks ole. Ja see info ei pea tulema alati väljast poolt, ta tuleb ka seest poolt, see on ta mälust, eks ole. Ja see on selline faktor, millega tuleb kogu aeg nagu tegeleda. Ei saa üldse rahus olla. No nagu ilma informatsioonita, eks ole. Ja. Või näiteks võtta ka vanad inimesed elistavad, kuule, milla sa tuled mind vaatama, eks ole, kas süüa juba saab, eks ole, kas see on, kas too on, see on kontrollimine, eks ole. Ja see on selline nagu totaalne vajadus teada, kontrollida, see on kõikidele inimestel. Ja kolmas ehk viimane puudus, krooniline puudus on vajadus olla õnnelik. Ja seda ma illustreeriks võib-olla natuke niimoodi lihtsamalt, et öeldes niimoodi, et ükskõik mida inimesed ka ei teeks, lõptulemusena nad tahavad olla õnnelikud. Ehk ükskõik mida nad ei teeks. Ja siin võib jällegi mõelda, et mis see õnnelikus on siis ja noh, ma tea, keegi toob lille, oled õnnelik, see on ka õnnelikus. Aga keegi mõtleb näiteks, et noh, keeraks talle käru, et okei, kukub seal pikali murab jala luu, siis see teeb mind õnnelikuks. See on ka õnnelikus. Ehk vahet ei ole, mis sugune on see õnn või millisel viisil ta on saavutatud, see vajadus õnne järgi on igal ööl olemas. Ja nüüd need on siis need kolm kroonilist puudust, mis juhivad igat inimest maa peal. Seni kuni nad ei avasta, kes nad on. Velkord võiks öelda selle kolme kroonilise puuduse kohta niimoodi, et need on kolm kroonilist alateadlikult töötavad protsessi, mille eesmärk on leida oma muutumatu identiteet. Sest ainult siis need kolm edasi viivat jõudu, ehk otsingu jõudu, saavad otsa, lakkavad olemast. Ja samas, kui vaadata, kuidas siis inimesed on nagu suutnud kindlustada oma identiteedi ja info valdamise ja oma õnnelikuse, siis võiks, no ilmselt palju näiteid tuua, eks ole, keegi läheb metsa elama, tunneb ennast õnnelikuna metsas, eks ole, näiteks, ja teab seal oma onnise, eks ole, aga vajadus teada ja keegi olla on tal endiselt alles, eks ole. Ja kui juhtub midagi metsas, puu kukub või laiali, eks ole, on see nii jällegi õnnetu, eks ole. Või kui ta hakkab mõtlema, oh, ma olen üksinda metsas, et oleks praegu sõpradega kusagil, eks ole, tahaks pidu panna vahepeal, tahaks interneti vahepeal vaadata, eks ole, siis õnnelikust on kaup ära. Või siis võib-olla vastand, eks ole, et kui ma saan seda, siis mul läheb heaks. Noh, vastand tähendab seda, et kui keegi annab mulle seda, eks ole. Et siis see nagu sobib mulle. Aga see on jällegi tingimuslik. See tähendab, et me ei pruugi saada seda. Ja kui me saame selle, siis kui kaua me oleme õnnelikud? Natukene aega end, eks ole. Ja siis see õnnelikus lihtsalt lahtub ära uuesti. Ei ole ka väga rikad inimesed saanud endale püsivat õnnelikust.
rikaste inimestega on see, et nad on keegi, neil on positsioon, nad kontrollivad infot, nad saavad infot, aga õnnelikus on puudu. Need kolm tendentsi ei ole täidetavad. Lihtsalt ei ole täidetavad. Sest ka rikaste inimestel võib mingi business untsu minna näiteks, eks ole. Ja äripartner võib nii-öelda vaiba alt ära tõmmata ja info võib tulla maksuameti poolt, eks ole. Mis ei ole väga meeldiv, eks ole. Ja nii edasi. See kõik on savi jalgade peal tegelikult. Nii et veel kord siis. Need kolm puudust, need on looduslikud puudused, need on inimese installeeritud juba. Nad asendavad kõik inimeste ennast ehk tegelikult tõelist mina ja sunnivad teda otsima vastust kolmele puudusele. Milleks on jälle tõeline mina? Et kolm puudust kõlavad ju paljude jaoks just inimlikud. Miks ma peaksin tahtma õnnelikuse otsimisest loobuda või ongi normaalne, et ma ei tea, vahepeal läheb hästi, vahepeal läheb halvasti, et kloppin puhtas kõni edasi, et see must teebki inimese. Ja see ongi normaalne, aga see sinu väide põhineb just nimelt sellel arusaamatusel, kes ma tegelikult olen, ehk selle teadmatusel. Ja et see ei ole nii levinud teadmine maailmas, kes ma tõeliselt olen, siis need kolm puudust ongi kõige tavalisemad meie elukomponendid. Sest üks kõik, mida sa ka ei teeks või vaatajad või mitte vaatajad, need 8 ja plus miljardit inimest, nad teevad ainult selle kolme jõu toimel ja ainult selleks, et stabiliseerida ehk leida see lõpvastus. Kõik on harjunud sellega lihtsalt, ja, sest alternatiivi polegi olemas. Ja selle kolmese protsessi kirjeldamiseks on loodud igasugused teooriaid, psühholoogiaid, ravimeid välja töötatud, mida iganes, et kuidagi leevendada neid otsinguid ja kuna ta ei õnnestu, siis neid tagajärgi. Nii et see on tegelikult hästi suur probleem maailmas. Kujuta ette näiteks olukorda, et ma lihtsalt on sul näite. Ehk ma olen ise endana tõelise, mina juba mitukend aastat. Ja mul ei ole tegelikult vajadust olla keegi. No, nii nagu see tavaliselt on, sest kui sa oled ennast avastanud, no mis identiteeti sul veel vaja on? Pole ju, onju. Mul ei ole vajadust ka teada ja kontrollida, aga õnnelik olen ma kogu aeg. Nii et see on see vastus meie otsingutele, kolmele otsingule. Ja siin võib tekta mulje, et kuule aga okei, aga mis siin siis elus edasi viib, kui puudust ei ole. Sest kõik teooriad on üles ehitatud sellele, et sa pead kannatama ja alles siis hakkad liigutama, võtad jalad taguotsalt välja ja siis hakkad lahendust otsima. Et seda nimetatakse arenguks veel. No mina ütleksin selle kohta oma tegelikust seisukost lähtuvalt, et see on hea teooria, millega saaks rahustada kõiki neid miljardeid inimesi. No nagu paika panna öelda, et see on normaalne. Mina on olles, kasutatakse hoopis teistsuguseid viise elus hakkama saamiseks. Sest kolm puudust ei juhi enam, eks ole. Mis sind siis motiveerib? Tead, mind ei motiveerigi mitte midagi. Tavamõttes, kui me räägime tavamõttes motiveerimisest. Selleks, et sellest aru saada, natuke täpsemalt, mida ma tahan praegu öelda või räägin praegu, tuleb välja tuua mina kolm omadust. Ma olen, ma tean, et ma olen ja ma olen ise õnnelik. Ja. Kui nüüd ma küsiksin enda käest, tõelise mina käest, kuule, nii, kas meil on millestki puudus või kas meil on midagi üle? Sa vaatan, mul ei ole mitte millestki puudus, aga mitte millestki liiga palju asja. Ja ma avastan, et kuule, ma olengi täiuslik. Ehk tõeline mina on täiuslik. Ja sellest on räägitud ka joogas. Ka kriia joogas ja vanades õpetustes, et tõeline mina on täiuslik, sest tal puuduvad vajadused. Sest vajaduste olemasolu näitab ju puudust. Vajaduste puudumine näitab ju täiuslikust. Eks ole? Nii et siit tuleb mängu täiuslikkuse termin, mis see tegelikult on. Meil ei ole täiuslik keha, täiuslikud emotsioonid, mõtted ja nii edasi, aga inimene ise on täiuslik.
No siit me jõuame välja sellesse sfääri, kus tõelisest minast räägitakse kui Jumala pojast. Mis mind motiveerib? Ja. Vaata, olles siis siseendana, kelle pole mitte midagi tegelikult vaja, eks ole, siis kõik on hästi, on mul kiha näiteks. Ja? Vahest ma tunnen nii. See on kummaline selline tunne on siin maus. See on nälja tunne. See tähendab, et minu keha, mitte mina, vaid minu keha, tahab saada toitu. Või nälja tunne, ta tahab nüüd vett saada, ta tahab, et ma teda vetsu juhatan, eks ole, no piltlikult, eks ole. Või kehal on külm või ta nagu kuumeneb üle, eks ole, kuumas. Ja siis ma tean, ma saan aru sellest, et mul on siin üks bioloogiline osa, mille sees ma asun ja mis signaliseerib mulle oma vajadustest või oma nii-öelda tingimustest, millest ta asub. Ja ma pean kuidagi temast nagu hoolt kandma. Muidugi ma teen seda. Nii et see motiiv keha osas ei ole mitte minu motiiv, vaid see on keha olukord, mille kaudu ta ütleb, kuule, tee nüüd mulle seda, tee mulle seda, nüüd tee mulle seda, eks ole, ja seda. Ehk ma pigem järgin seda, mida keha vajab. Kui ma vaatan tavalisi tegevusi, füüsilisi tegevusi, siis minu poole pöördutakse väga paljude erinevate küsimustega, probleemidega ja nii edasi. Ja minu jaoks niimoodi, hästi lihtsustatult või niimoodi toetudes eelnevale kirjeldusele võiks öelda, et maailm tuleb minu juurde nagu mu enda keha ja ütleb mulle, kuule, mulle seda vaja, kuule, äkki aitad seda teha, kuule, lahendame selle teema ära või ja nii edasi, eks ole. Ja minu jaoks on see nagu lihtne, sest mul ei ole sellele vastuseisu, sest vastuseis näitab seda, et ma ei taha need asju teha, aga tegelikult meil puudub see omadus. Vastuseis. Mul ka ei meeldi need asju teha. See peaks teha, et tegelikult meil pole seda meeldivust. See on emotsionaalne teema. Eks ole? Ja sellest ma võtangi ja teen ja suhestun ja teen neid asju, eks ole, mida iganes ma teen täna, tõelise endana. See peaks teha, et need asjad pöörduvad minu poole, nad tulevad minu poole. Näiteks, kui sa esitad mulle küsimusi, eks ole, siis ma ei mõtle, mida ma nüüd vastan. Sa esitad nad mulle ja mina tegelikult vastan sulle, kasutades hääleaparaati, liigutusi, füüsilise keha liigutusi, ehk nad kõik töötavad minuga kaasa selleks, et ma saaksin vastata sinu küsimusele. See on see koostöö, eks ole. Vastasel juhul, kui mina lihtsalt siin avastatud mina on selline nagu lihtsalt olemasolu ja ei võta osa nagu igapäevasest elust, siis sellest on väga vähe kasu. Aga võrreldes tavaeluga, mida juhivad kolm puudust, on iseendana olemine ja elust osa võtmine täiesti teistsuguse maiguga, täiesti teistsuguse nii-öelda põhjuslikkusega. Ja. Millegi pealt sa neid valikud ju teed, et füüsilise kehaga on lihtne, eks ole, tal on mingisugune puudus, sa rahuldad selle ära, siis see langeb ära mõneks ajaks. Aga ütled, et maailm tuleb sinu juurde, nagu sarnaselt, eks ole, ma siin küsin küsimusi, sa vastad neile, aga mõtti mingil hetkel sa teed valiku, et sa enam ei vasta või teed midagi muud. Mille põhjalt sa siis selle valiku teed, kui ühtegi motivatsiooni ei ole? Jaa, vaata, kui keha tahab süüa, ma annan talle süüa, eks ole, siis ta rahuneb maha, ma tean, ta sööb ära selle. Ta seedib ära, keha omastab ja nii edasi ja siis minu mõne ajapärast ta vajab uuesti. Ma saan aru, et see on protsess. See on bioloogiline protsess. Mina olen seda loonud. See on looduslik protsess. Minu rull on seda koos nii-öelda täita, sest keha on mulle antud. Eks ole? Ma olen ise seda valinud, nagu öeldakse. Eks ole? Ja? Aga nüüd, kui tuleb suur maailm minu juurde, mis on minu kehast väljaspool, siis põhimõte on sama. Et ma vastan maailmale nii palju, kui ma tean ja oskan, aga kui ma näen seda, et maailm hakkab nagu pendeldama ühe sama küsimusega, siis siin tekib üks nüüants. Nimelt, kas ma andsin vale vastuse, arusaamatu vastuse või andsin vastuse, mida ei kasutata? Ehk tegi mingi laiskus seal kellegil või no, inimene kui süvene ja nagu ei taipa, nagu ei saa aru, eks ole, mis seal öeldi. Siis ma vajan, sest näen seda, jah, et kui pendeldama jääb, siis ma
tekitan teistsuguse suhte sellise, mis paneb näiteks selle inimese ise tegelema asjaga. Ja, et ta lõpetaks selle nii-öelda teadmise info või siis mingiste soovituste tarbimise ja õpiks ise aru saama, ise taipama. Ja, no näiteks sellised lood, eks ole. Ja. No võt. Mäletad sa, kuidas sa esimest korda tõelise minani jõudsid? Kuidas seda ära tundsid? Mäletan, see on juba abemega lugu, ma igapäeva räägin sellest, et see oli väga-väga ammu. Ja mäletan, kuidas ma uurisin igasugust esoteerilist kirjandust ja kõik oli väga panev ja praktiseerisin ja siis mul oli see vajadus nagu teada saada, nagu aru saada, et mis see, millest nad räägivad seal nendes raamatutes. Osad ütlesid, ah, see on crap, eks ole, see on täielik jama see, mida nad seal kirjutavad ja esoteerik, ah, see on mingi usk jälle. Mina lugesin, ma vaatasin, et kas ikka on, et ma tahtsin aru saada, kas see on ikkagi mingi jama, eks ole. Muidugi oli seal palju jama, loomulikult, eks ole. Aga oli ka tõeliseid pärleid, nagu päris teadmist. Ja siis aja jooksul siis ma avastasin, et kuskilt sealt nendest tekstest käib läbi kogu aeg see suure tähega mina. Seda kirjutati suure tähega. Nagu tõeline mina, päris mina või see true self, eks ole. Ma mõtlen, millest nad kirjutavad, mis asi see on, mida nad selle terminiga tähistavad. Peab ju olema mingi fenomen siin taga, eks ole. Ja tol ajal ma olin juba teadvel, ehk teadvel olek ei ole isendane olek. Teadvel ehk siis, no võibolla mindfulness nagu põhineb sellel, eks ole. Ja teadvustamine ja ole teadlik ja tähelepanu ja märkamine on kõik tegelikult teadusomadused. Teadustamise sünonüümid. Et ma olin juba ärganud, ma olin siinna praegu. Ja mul ei olnud sellega nagu probleemi, eks ole. Saad terav nagu pliiat, saad aru, eks ole, süvened, taipamine käib väga hästi, nagu kella värk, eks ole. Ja siis see true self. Näiteks budistid ütlevad, kui sa oled jõudnud shunyatasse, ehk siis sellisesse seisundisse, teadulolku seisundisse, see ongi kõik, see ongi sinu nagu lõpprealisatsioon. Siit pole kuskile minna enam. Ja siis see true self, eks ole, või see tõeline mina. Ja küll ma pusisin selle kallal, ma arvan, et selleks läks mul üks aasta umbes. Ega sa mõtled ja testid ja teed mingid praktikaid ja ikkagi leida see vaste, eks ole. Ja tead, ma arvan, et ma ei oleks ennast leidnud, kui minu õpetaja poleks mind aidanud. Ja. See on ühel poolt nagu koomiline, teisel poolt nagu tragikoomiline lugu, see on see enese otsimine. Ja see väljendub hästi sellises lihtsas lauses. Ainult rumalad otsivad ennast väljast poolt ennast. No mida see lause ütles sulle? Noh, eks ta ongi siuke ära leierdatud muinasutudest tuttav asi, eks ole, et loll läheb laie maailma õnne otsima ja siis ta läheb koju ja leieb sealt. No näiteks, eks ole, jah. Nii et hästi, hästi lähedased lood, eks ole. Ja nüüd ongi vaata, kui näiteks inimesed mediteerivad ja mina ka tegin igasugus neid asju seal, siis nad ju keskenduvad millelegi, võibolla helile, võibolla ettekujutusele, no vahet ei ole millele, võibolla palvele, eks ole, no vahet ei ole mille sa keskendud. Ja siis nad arvavad, et see millele on keskenduvad, et seal on kuskil see jumal ja kuskil on see kõrge vaimne väärtus ja kõik need lood, mis siin nii-öelda selles vallas nagu liiguvad ja ei tule selle pealegi, et see, kes seda läbi viib, on tõeline mina. Ehk päris mina. Lihtsalt ei tule selle peale. See on nii tavaline, see on nii see loomulik. Me oleme sündinud tõelise minana ja siis on nii-öelda taandunud, selle peale on ego kasvanud. Kõik see mina vormis mõtlemine, rääkimine, keha, emotsioonid, see, mida meile õpetatakse. Ehk see on meid taandanud enese kogemisest, enese nii-öelda teadmisest. Nii et ma avastasin siis selle ja lihtsalt taipasin, pagan, see olenki mina. Ja selle viite, selle vaata sinnapoole, sain ma oma õpetajalt. Ja siis ma kogesin, kogu see teadustamine, kõik kadus ära,
See, mis oli enne no, final realization, eks ole. See taandus kõik ja siis vaatan, ma olen. Maailm ei kauge, ma olen nagu muutus nagu nõelda postkaardiks, ehk muud ma olen teha, mitte mingi tuvi maailma vastu. Lihtsalt taandus lihtsalt, eks ole. Ja siis ma hakkasin vaatama siis uurima seda, et okei, okay, aga mis siis veel, eks ole. Siis ma sain aru, et ma olen nagu sulgunud enesesse. Ehk mida see tähendab? Ehk tavaliselt, kui no me teeme oma tavalise asju elus, siis meie teadustamise võime, mis saab alati alguse tegelikust minast, eks ole. No, ainult siit, kus siit mujalt ta ei saa. Siis ta väljub minast ja puudutab võib-olla no, mõtteid, siis me teame, et meil on mõtted, ehk fookus on mõtetel. Kui fookus on emotsioonid jälle meil olulised, kui kehal, siis on keha oluline. Ja kui fookus on kuskil väljas, ma tean helidele nähtava, siis ta on seal kogu aeg. Eks ole? Ja läbi selle fookuse me loome maailmaga kontakti. Eks sõna otses mõttes, tekib kontakt. Aga nüüd, kui sa avastad, kes sa oled, siis sul sest selle võime saavutada kontakt, sa pöörad sisse poole ja saad kontakti ise endaga. Tõelise minaga. Ja kontakt välise maailma kaob ära, sest sa võtsid selle kontakti tööriista ja pöörsid ta teistpidi. Ja siis maailm muutub nagu postkaardiks ja imelikuks selliseks. No, nagu reaalseks natukene. Ja. No võt, ja siis ma olin isendana ja siis ma avastasin, et oh, isendana ei olegi nii lihtne olla, eks ole, sest kohe tahaks mõelda selle üle. Ja nagu ma hakkasin selle üle mõtlema, ma avastasin, ups, ma ei koge enam ennast, sest fookus langes mõtetele. Tõin fookuse tagasi, avastasin, ma olen jälle isendana. Siis avastasin selles protsessi, kuidas toimub nii-öelda salajana või täiesti märkamatu välja libisemine enese kogemisest. Ehk see toimub hästi lihtsalt selles mõttes, et on kirjeldan sulle, et piisab ainult ühest mõttest, pisikest mõttest kripulast, eks ole, fookus langeb sellele hästi pehmelt ja siis hakkab kerima siin see mõte ja oledki ennast nii-öelda taandanud. Ehk sa viisid fookus endalt ära ja seetu see koge enam ennast endana. Ja siis ma uurisin tükk aega, et kuidas see nagu juhtub, et olin ja siis ei ole. Ja see uurimine on siis, mis ma sulle rääksin, eks ole. Nii et siis ma valvasin selle piiri peal, eks ole, et ma nagu ei kaotaks enese kogemist. Ja siis ma õppisin tundma kogu seda ülemineku mehanismi minast mõtlemisele, mis tegelikult tavaliselt inimesel käib ju niimoodi plaksuga, eks ole. Et noh, me mõtleme ja mõtleme, mis ei tea, kuidas me mõtleme või miks me mõtleme. Kuidas see üldse nagu juhtub või toimub või milline on see minu roll selles mõtlemises. Mõtlete teadvustajana. Nii et kogu see ala tuli nagu läbi käia, niimoodi läbi hekseldada nii-öelda mikromeetri kaudu ja kaupa, eks ole. Ja siis, jah, üha rohkem ja rohkem meen püsima isendana, ma saan aru, kui oluline see on. Ja siis ma praktiseerisin käies, rääkides igasugustes olukordades, ja on niimoodi, ja siis, eks ole, ma integreerisin selle ellu, sest ma integreerisin kõik asjad ellu. Ja siis see jäinegi nagu püsima. Ja siin tekis siis järgmine probleem, et kuidas siis tõelise endaga, kus sinu fookus on sul endal ja üldse maailmal ja maailma postkaart, eks ole uuesti kontakt maailmaga luua. Siis ma avastasin pinged. Sisemised pinged. Ma avastasin, et ma olen nii sendan, aga ma olen kuidagi pinges. Siis ma hakkasin uurima, mis pinged on. Avastasin, et minu ümber on pinged ja need on minu mõtted. Välja ütlemata mõtted. Ehk see on mentaalsuse pinge. Nagu koorik. Siis vaatasin, kuidas sellest lahti saada. Avastasin, et okei, kui ma tahan, siis need pinge hakkab rääkima. Ehk muutub nii-öelda mõtteks. Siis ma hakkasin vabastama kogu seda kremplit. Sain pingetest lahti. Ma avastasin, et ma ei ole siia kapsisse surutud mingisugune asi, vaid ma olen teil piiramatu. Mul ei ole piire. Nii et mõtted selles mõttes suruvad meid kokku, eks ole. Siis järgne asi ma avastasin, et okei, ma valgusin küll laiale, eks ole, totaalselt. Aga mingi pinge on ikka siin alles. Ja ma avastasin olemasolu pinge. Ehk, no võta sõna sõnalt, olemasolu pinge. See tähendab, et tõeline mina annab sulle
kogemuse, et sa oled olemas. Mis on normaalne. Aga see võib olla pinges. Liiga suure pinge all. Ja siis ma avastasin, okei, okay, et mul on see. Ja siis ma vaatasin, esitasin küsimuse, et kas ma võin seda kuidagi järgi lasta, et pinget ei oleks. Pusisin, sain aru, et on võimalik. Lasin lahti sellest pingest, avastasin, et nüüd selle pinge vabastamise käigus tekis rõõmsus, loomulik rõõmsus. Või siis ananda, nagu öeldakse joogas. Või siis armastus, nagu öeldakse. Või kaastunne, või siis õndsus. See on palju erinevad sünonüüme. See on keeruline kirjeldada, mis noh, ühe sõnaga. Aga ma avastasin, et see ei ole emotsioon. See on üle emotsioonide. Et emotsioonid võrreldes sellega on midagi väga sellist no, robustset. Ja ei ole nii nagu peen selline, noh, ma tean, mingi joon, või on siuke, no, nagu plätserdis on. Ja ma avastasin täiesti teistsuguse taseme. Ja siis uurides siis teadusomadusi veel, ma avastasin selle, et ma saan oma teadust kokku tõmmata, ehk fokuseerida, tekitada fookuse, täpselt nii nagu inimesed tavaliselt oma elulise asju teevad keskendudes. Siis ma avastasin, et teadvus võib olla ka sektori või nagu kooniline, eks ole. See on siis see, kui inimesed vaatavad siis horisonti näiteks, aga ma avastasin, et lail valgudes oli ta lihtsalt ruumiline, nagu lõputult ruumiline. Ja kuidas siis asjadega kontakti saada, kui sa oled lõputult ruumiline, eks sa ei fokuseeri üldse mitte kellelegi. Siis ma avastasin, et ma võin luua fookuse ja asetada ükskõik, kuhu ma tahan selle. Et ma loon fookuse ja asetan, kuhu tahan selles lõputusruumis. Lisaks ma avastasin ühe väga olulise asja veel. Ma esitasin küsimuse, aga kuidas ma teen seda kõike? Kuidas ma vabastan need pinged? Kuidas ma kujundan fookuse? Et mis on see jõud, mille kaudu ma teen seda? Ja siis ma avastasin taotluse jõu. Ma avastasin, et mul on selline jõud, mis on nii-öelda impulsi jõud, mis sisuliselt toimib minu, tegeliku mina nii-öelda käsklusena millelegi ja toimib otse kohe. Ja sellel jõul on ka teissugune nimetus, see on soovijõud. Mina või minu soovijõud. Et tavaliselt mina soovijõud on mingi mõte, emotsioonid, eks ole. Kaunis jõuluvana toom mulle suusad järgmiseks aastaks. Eks ole. See on emotsionaalne, mentaalne, eks ole. Aga taotlus on midagi muud, see on niimoodi. Ja vahes, kui inimesed kasutavad seda taotlusjõudu ise teadmata, siis nad imestavad, kuule, ma mõtlesin selle peale ja see juhtus. No niimoodi nad kommenteerivad. See on siis, kui nad kasutavad taotluse jõudu. Võt, ja siis ma avastasin, et see on minu peamine tööriist. Ja ma kasutan seda nagu primaarsena, nagu inimesed tavaliselt oma käsi ja jalgu võib-olla nagu elementaarselt on nende jaoks või suud näiteks. Nii et minul on taotlus ja suu räägib taotlus ja ma mõtlen, et taotlus ja keha liigub ja nii edasi. Nii et see on nagu minu juhtimise all on kõik need asjad, eks ole. Ja ma juhin tegelikult minu juurde kuuluvat ehk füüsilist keha, vitaalsust, ehk emotsioone, mõtlemist ja ka teaduse liikumist. Nii et joogas me ütleme niimoodi, et kõik inimeste probleemid on seotud ainult ühe probleemiga, nimelt teadmatusega, ignorantsusega, kes nad tegelikult on. Sest sealt hakkavad peale kõik õnnetused ja kõik nende probleemid. Ja järgmine oluline asja joogas on teadmine, nimelt siis, kes ma siis olen ja milline on minu suhe. Minu teadvusesse, mõtlemisse, emotsioonidesse ja füüsilisse kehasse ja üldse ellu. See suhe on hierarhiline. Ehk tegelik mina on alati siin juht, nii-öelda boss, alati see, kes võtab osa või kamandab või no, kamandab jutumärkides muidugi või siis viib läbi mingisuguse protsesse. Ja nüüd tulevad end ülejäänud osad. Teadvus, mõtlemine, emotsioonid, keha, siuke järjestus, eks ole. Tavaliselt inimestel käib see kõik ühele samal ajal nagu paralleelselt
ja nad isegi võib-olla ei mõtle selle peale, et need on eraldi olevad protsessid, mis töötavad ülikiiresti ja nii-öelda kompaktselt koos, olles siis sellised nagu poly selline funktsionaalsus. Aga minu jaoks on kõik eraldi. Mitte, et ma kuidagi venitan, et üks ja teine, kolmas, neljas, vaid ma kasutan neid hetkega, eks ole, kõiki samamoodi paralleelselt ja see ei paista üldse kuidagi kummaline välja, eks ole. Näiteks, kui ma räägin sinuga, gestikuleerin siin, eks ole, ja väga rumalat juttu ka paistab ette, ja, siis see on kõik tegelikult koordineeritud. Tegelik mina kontrollib käigu pealt kõike seda, mida minu juurde kuuluvad osad teevad selleks, et väljendada tegeliku mind. Sest vaata, tegelik mina ju ei räägi, eks ole. Me ei mõtle. Sest mõtlemine on see, millele ma saan viia oma fookuse. Järelikult, kui ma saan selle viia sinna, ei ole oma mõte. Vaid mõte minu jaoks midagi, mis on minust eraldi olevat. Ehk mina saan mõtet juhtida, mõjutada, aga mõte mind mitte. Nii et siit tekivad sellised seosed, mis on fundamentaalsed ja kõikidele inimestele omased. Ainult, et nad ei tea seda. Sest keegi pole õpetanud seda. Ja niimoodi ma siis endana siin funktsioneerin, eks ole. Ja? Lisaks veel õpin tundma mingisuguseid mulle veel teadmatuid asju, võib-olla mingid sügavad sisemisi protsesse või mis toimub väljaspool või inimeste vahel või mingite sündmuste vahel, eks ole. Teadustan, mis asjad need on, eks on teada, mis nad on. Me ei mõtle nende peale, ei tunne ka emotsionaalselt mingit suhtumist, vaid saan aru. Ja siis see on mulle suureks abiks selleks, et avastada rohkem maailma või siis vastata maailmale, mis pöördub minu poole. No sa võtsid nüüd veerand tunniga kokku oma mitme aasta eksperimenteerimise. Järjeldused, praktika ja nii-öelda kinnistumise. Mis ühelt poolt kõlab väga lihtsalt, aga teiselt oli seda muidugi kõike tohutult palju. Ja sa ise tunnistasid ka, et sa esialgu võttis aastakese aega ja nõudis kõrvalt abi, et ise ennast leida. Et mõtlen, kas me saame siin kuulajatele, vaatajatele, kui ta ei ka seda protsessi kaasa aidata või järjepeale aidata, et saaks võib-olla natukenegi aimu, et mis see on, millest sa räägid. Ja kindlasti me teeme selle läbi, aga enne seda räägi veel ühe loo, eks ole. Et tolle ajal ma juba õpetasin inimesi, küll igasuguseid asju, nii et olles tead veel, eks ole. Aga peale seda, kui ma avastasin ise ennast, siis mul kulus umbes aasta aega. Ehk aasta aega läks selleks, et ma avastaksin selle. Ja järgmine aasta kulus umbes selleks, et leida siis see lihtne metoodika, kuidas seda lihtsasti anda edasi teistele. Sest see oli midagi, mis ei ole üldselt võimalik. Kui niimoodi võtta. Sest miljardid inimesed otsivad ennast ja pole leidnud, kuigi nad on olemas. See on nii banaalselt lihtne. Selle peale mitte lihtsalt ei tule, vaid seda ei oskagi teha mitte kuidagi. See on see point, eks ole. Nii et ma siis uurisin ja täna näiteks, kui meil on Practical Consciousnessi esimene kursus, siis kursuse lõpus me teeme läbi ühe hästi lihtsa harjutuse, mida ma nimetan rohelise õuna harjutuseks, selleks, et inimesed avastaksid, kes nad tegelikult on. Miks me seda harjutust teeme? Sellepärast, et nad saaksid selle kogemuse ja kogemuse kaudu aru, et nad ei ole mõtted, ei ole emotsioonid, ei ole keha, nad ei ole kannatused, nad ei ole rõõmud, nad ei ole, ma ei tea, kellegi poolt maha jäetud, nad ei ole üksikud, ühesõnaga, et nad ei ole kannatajad, vaid on täiuslikud olendid. Sest vaata, tegelikult mina avastamisega hakkab inimega avastama, et tal on mõtted. Aga ta ei ole mõte. Ja kui ta vaatab, mis seal mõtetest toimub, oh my god, mis seal toimub, eks ole. See on nihukene põrgu, mis seal käib. Ja sellega oleks vaja midagi ette võtta. Kui ta siis nüüd isendana vaatab, mida ma tunnen, ehk mis emotsioonid mul on, sa vastad, selle vastu on see emotsioon, too emotsioon, too emotsioon, too suhtumine, too suhtumine, too suhtumine. Sa vastad jälle, millises põrgus sa oled. Ja nüüd tekib siit mingisugunegi võimalus nagu muuta nii-öelda mõtlemist kui ka enda emotsioone, mis on siis Practical Consciousnessi teine kolmas kursus, eks ole. Ehk tegelik mina muudab
seda, mida sa nüüd avastad. Selleks, et ka need sinu osad oleksid nii-öelda normaalsed, eks ole? Nagu noh, arukad, et sa saaksid neid kui sinu juurde kuuluvaid osi arukalt kasutada. Vastasel juhul on see võimalik, eks ole? Ja. Aga see printsiip, mida ma kasutan seal, siis ehk rohelise õuna harjutus, see leiab aset tegelikult igalt poolt, sest kõik need tehnikad on võetud meie nii-öelda elu seest, mida me juba tegelikult ühel või teisel viisil kasutame. Nad ei ole kuskilt välja mõeldud või kuskilt noh, loetud, eks ole. Ja nad on printsipiaalsed ja naturaalsed. See tehnika põhineb hästi lihtsal protsessil. Märkamisel. Tavalisel märkamisel, mida on vaja natukene pikendada. Ehk noh, tavaliselt me märkame mingiks ajaks, eks ole, see on tavaliselt pool sekundit või neli sekundit, kuskil selle vahemikus sõltuvalt inimesest. Ja siis me enam ei märka ja siis me juba nii-öelda, meie see fookus liigub uuesti ringi, kuni ta jälle midagi märkab. Ja märkamise pikendamine tähendab seda, et sa jääd märkamise seisundisse rohkem kui selleks lühikseks ajaks. Ja nüüd selles seisundis olles teed kindlaks kolm asja. Mõtlemata lihtsalt selles seisundis jätkates, ehk teadvustades. Esimene asja, mis tehakse kindlaks, on see, et nii, kus mu fookus on? Seal. No, mingi asja peal. Ja see asja võib olla üks kõik missugune. See on sinu mõte, ette kujutlus, mingi heli kusagil, mingi füüsilise keha tundmus. Pand sõrme vastu, säärt vajutad peale, tunne on, kus fookus on? Siin. Ja need asjad, kuhu siis fookus jääb, need asjad me nimetame objektideks. Ehk üks kõik, mis objektsega ei oleks, kõik tegelikult sobib. Teine asja, mis sul tuleb siin kindlaks teha, on see, kes vaatab objekti suunas. Kes vaatab? See küsimus ei vaja vastamist, kui tavaliselt ma ei tea või ma tean küll. Ja. Ehk see on nii-öelda mõttelise vastuseta avastus. Sest kui sa hakkad mõtlema, siis fookus langeb ju mõtle peale, eks ole, ja sa ikkagi ei avasta, kes vaatab. Ja selleks, et nüüd avastada see vaataja, tuleb avastada üks lihtne asi. Ehk kui minu fookus on kusagil ükskõik, näiteks lõhnal või maitsel, siis kas ma ka vaatan selles suunas? Näiteks, kui ma panen sõrme jällegi, ma tean, sääre marja peale, vajutan niimoodi kergelt peale, tekitan kuskile füüsilise vaistingu, eks ole, ja ma tunnen seda, et kas ma siis ka vaatan selles suunas. No ma võin pöörata silmad ja vaadata, ja ma vaatan. Aga kui ma ei pööra silmi siia, siis kas ma sisemiselt vaatan siia? Ma on silmad kinni, kas ma ikka vaatan siia? Ma ei ole kindel. Aga siis ma vajutan teise kohta. Kas ma vaatan või vaata? Siis ma vajutan neile esimese kohta ja siis teise kohta. Ja siis ma saan selle distantsi kätte, eks ole, siia ja siia. Ja siis ma avastan, ma vaatan kord siia, kord siia. Kord siia, kord siia. Siis ma avastan, et siin on mingisugune tundmatu sisemine vaataja. Või vaatamine. Kui ma näiteks kuulan helisid, mis on näiteks kuskil pea taga. Panen silmad kinni. Nii, kuulen heli on pea taga. Või näiteks see tiksumen kusagil vasakul pool. Ja ma küsin jälle, kas ma vaatan selles suunas sisemiselt. Ja kuulan ja vaatan. Ja kui ma kuulan kõrva, teise kõrvaga, eks ole, helisid, siis kui ma vaatan selles suunas. Ja kuulan ja vaatan. Ja kui ma nüüd tahan kuulata kord paremal, kord vasakul olevad helisid, siis ma avastan, et ma vaatan paremale ja vasakule. Et see ongi nagu sisemise vaatamise liikumine. Ma saan aru sellest. Näiteks veel lihtsam harjutus võib-olla on selline, et kui sa kirjutad midagi, kus on fookus? No pasta kotsas, eks ole? Tähendab, ma vaatan sellesse kohta. Ja siin on üks lihtne harjutus, et pööra silmad ülesse, ehk vaata lage näiteks. Ja siis kirjuta oma nimi paperi peale. Ja kui ma küsin, kuhu sa vaatad, kui sa kirjutad?
Vastus on väga lihtne. Silmad vaatavad lage, aga see sisemine vaataja vaatab sinu, kus pastak ots on. Et siit tekib vaatamise ja vaatamise lahusus, mis on väga oluline aru saamiseks. Kui me räägime sellest, et kes vaatab. Ja siit sa saad aru, et siin on keegi vaataja. Ja nüüd, kui me tuleme tagasi esimese sammu juurde, mis on siis objekti vaatamine, siis tõeline mina vaatab alati objekti suunas. Kedagi teist ei ole siin, kes vaatab. Ja teiseks sammuks on siis selle tõelise vaataja avastamine. Ma vaatan. Ja see on kolmas samm. Kolmas samm põhineb loogikal. Ja see loogika ütleb seda, et kui mina vaatan mingit asja seal, siis minu ja selle objekti vahel on ühendus. Ta peab olema mingi ühendus. See ühendus ei ole mingi niit, eks ole, mis mille ma välja viskan kuskile ja selle otsas on knopka, eks ole. Vaid see on nähtamatu. See on midagi, mis on nähtamatu ühendus, aga ta ühendab mind fookusega. Sest kui ma liigutan fookus kuskile mujale, siis see ühendus mina ju fookuse vahel jääb alles. Ta ei kao kuskile ära. Kui ma proovin hoida fookust ilma ühenduseta, see ei õnnestu. See tähendab, et see toimib alati, nagu Aamen kirikus. Ja nüüd me teame seda, et see fookus liigub mööda seda nähtamatut ühendust minu ja objekti vahel. Ja kui ma toon fookuse objekti lahti ja toon ta endale lähemale, siis ma kasutan seda ühendust enda kui vaataja ja fookuse vahel. Eks see on piltlikult, kui siin mul on niit, eks ole, ja seal on siis see knopka, eks ole, siis ma kerin siit seda niiti, siis enda poole knopka tuleb lähemale, eks ole, fookus tuleb lähemale. Ja see on kolmas faktor, ehk avasta, et sina vaatad, kuid see vaatamine on ühendus ja mis võimaldab liigutada fookust. See kõik ettevalmistustöö, eks ole. Sellega ole võib pusida, endale täiesti selgeks teha, sest ma seletsin piisavalt detailselt ära selle, aga võib teha ka lihtsalt plaksti niimoodi. Kuidas nüüd siit enne see tõelise mina avastamise juurde jõutakse? Maat, selleks, et sa saaksid teada, kes sa oled, pead sa tooma fookuse tagasi endale. Ehk vaatajale. Nagu täiesti tagasi. Ehk tooma ta siia, kus ta tegelikult väljub. Siin on need nüüdsid. Ehk kui ma toon tagasi oma pilgu, ehk mina vaatan seal kaugelt ja toon ta tagasi, milliseks mu pilk muutub, kuhu ma vaatan? No selge see, et kuhugi niimoodi nagu enda sisse kuskile, ehk ma ei vaata enam välja, vaid sisse, päris sisse ei saa vaadata, eks ole. Aga kuskil see jääb pinna peale, tegelikult mina pinna peale see jääb. Ja siin tuleb nüüd mängu paljastus. Suure tõe paljastus. Nimelt. Tuletan sulle meelde, eks ole, kuulajatele ka vaatajatele. Rumal on see, kes otsib ennast väljaspoolt ennast. Aga väljaspoolt otsim tähendab alati välja poole vaatamist. Minast välja vaatamist, nagu ma siin kirjeldasin. Selleks, et ennast avastada, tuleb lõpetada välja poole vaatamine. Ja tuleb sisse lülitada enese tundmine. Kuidas see siis käib? See on niimoodi, et kui sa tood oma knopka tagasi, piltlikult, eks ole, nüüd sa loobud vaatamisest ja lülitud ümber enese tundmisele. Ehk selle enese tundmisele, kes vaatas välja. Ja nüüd, kui sa tunned ennast, siis luba enese tundmisel nagu areneda. Ehk luba endal ennast tunda vabalt, nagu kergelt, ära pinguta, lihtsalt ole selles. Kui sa lased selle teha, siis see protsess hakkab ise arenema, sest sinu enese tundmine laieneb sulle ja siis ta haarab nagu siin nagu tervikuna. Ja kui see juhtub, siis sa avastad, et sa oled. See on esimene nii-öelda nentimine, mille peale ei tohi mõelda, sest nagu sa hakkad mõtlema, nii fookus läheb kohe ära isendalt. Võid sa pead nentima seda enese tundmise käigus ilma mõtlemata.
siis sa avastad, et sa eksisteerid. Sa avastad, et sa oled isik. Et sa oled miski, mis on konkreetne. Sa avastad, et sa ei ole mõte, ei ole emotsioonid, ei ole midagi muud. Sa avastad, et sa oled. Selle kohta öeldaksegi olemasolu. Sanskritis öeldakse selle kohta sat. Järgmine nüüns, mida sa siin isendana olles avastad, on see, et sa tead, et sa oled. Mitte ei mõtle, vaid sa teadvustad seda. Tead, sul on teadvus olemas. Seda nimetatakse sanskritis chit. Sat, chit. Ja nüüd, kui sa tabad ära mõtlemata jälgi, see olengi mina. Ja võtad ennast omaks. See tähendab, et no, lepid sellega ja jätkad ise endana. Või nagu öeldakse veel, et sa alistud sellele teadmisele. Võtad ta omaks. Siis toimub lõdvenemine. Ehk esialgu on see nagu kramplik tundmine, aga siis sa tunned ja sa lõdvestud. Mina lõdvestub, mitte keha. Tegelikult mina lõdvestub. Ja siis toimub selline nagu laienemine. See tunda, et sa oled nagu peast suuremaks. Või nagu lähed veel suuremaks ja veel suuremaks. Aga see kõik on väga meeldiv, see kõik on väga hea. See kõik on nagu, saaksid koju jõudnud piltlikult. Sa nagu avastasid midagi, mis on kogu aeg olnud ja see on rahul, see on rahulik, see on tasakaalus, see on vaikus. Ja lõdvestumise käigus hakkad avastama heaolu. Sa hakkad avastama, et see, mida sa tunned lõdvestumise käigus, on headus. Sa ei tea mitte midagi, et midagi aktiveerida, et mingi headus tekiks, see lihtsalt tekib, see tuleb ilmsiks iseenesest. Ja siis sa avastad, et vau, ilma mõtlemata muidugi, jah. Siis avastad kolmanda komponenti, ehk tunnuse, mis on ise endale olemise tunnus, siis on ananda sanskritis, ehk siis õndsus, ehk siis loomulik headus või heatahtikus või rõõmsus või armastus, kuidas see nimetada. Ja siis sa avastad, vau, ma olen. Muusias, ma tahan ühte asja veel siia lisada, et vaata, paljud inimesed otsivad Jumalat, eks ole. No küll kirikust ja küll palvetest ja no igalt poolt, kust iganes võimalik, kui need on, noh, ma tean, mis teid on inimesed leidnud, eks ole. Aga vaata, minu millest on väga selgelt öeldud, et on see okei, kui ma lisan selle siia? Aga palun. No. Et Kristus ütles, et Jumal on armastus. Osad ütlevad, et Jumal armastab meid, aga noh, see on selline natuke kahtlane väide, aga et Jumal on armastus, siis selle kohta öeldakse ka seda traditsioonis, et see on nii, ehk see on siis joogide mingi väga süva osa, eks ole. Ja kui sa avastad selle õndsuse, siis sa tegelikult avastadki Jumal armastus enda suhtes. Et see ei ole mingi asi, mis tuleb kuskilt sinu emotsionaalsest sfäärist, vaid see lõdvestumine ongi sinu lähenemise viis Jumalale. Seda nimetatakse veel alistumine Jumalale ja ma ei tea, kuidas võibolla veel. Kindlasti on siin veel mingisugused asju. Võibolla tema aksepteerimisena või vahet ei ole. Nii et tegeliku mina tasandil toimubki Jumala avastamine, Jumala leidmine. Ja kui sa tunned seda heaolu, seda anandat, ehk heatahtlikust, ehk armastust, siis see ongi Jumal. See ongi see, mille kohta on, see Jumal on armastus. Ja kui sa nüüd jääd siia pidama, mis praktiliselt ei tule kohe välja alguses, eks ole, sest seda teekonda või mitme kordi lihvida, sest meil on harjumus olla mitte endana. Aga kui see lõpp tulema, sul jääd siia, sa avastad, sa oled totaalselt kaitstud, sa ei ole mitte kunagi üksinda, sa saad aru, et sa oled täiuslik, sest tegelik inimene ongi ju Jumala poeg, kes ei ole mingi, noh, ma tean, puudustega. Ma saad aru, et kõik need pühakirjad ja kõik asjad ongi tõde selle kohta. Aga see tee on kitsukene, sest siin ei saa teha igasugust asju, et avastada see. Sa pead tegema neid asju, mis seda kitsukest teed pidi lähevad, eks ole. Ja siis sa avastad selle ja kinnitad, jah, see on selle õigesti mainitud. Et niimoodi sa avastad ise ennast.
natuke pikalt juba räägitud, aga lühemalt, hästi lühidalt. Ma võib-olla teen kokkuvõtte, sest ma tegin nii palju seletuse juurde. Vii fookus rohelise lõunale. Kujuta ette roheline õun, umbes meetri kauguselis endast. Hoia fookus paigal, ära mõtle õuna peale, ära mängi õunaga. Õun on täitsa mustal taustal. Võib-olla ka kollane punane õun vaat ei ole. Avasta, fookus on õunal. See on seal, mina olen siin, mina olen see, kes vaatab. Nüüd tõmba fookus lahti õunast, too see enda pole tagasi, õun pole enam oluline. Too fookus siis endale tegelikult meil tagasi. Muuda vaatamine enese tundmiseks, laienda tundmist ise endale, mine sellega kaasa, luba laienemise toimuda ja avasta enda olemasolu. Kõik nüansid ma rääksin ära. Siida on ojatada ühe nüansi eest. Nimelt, vahest on juhtunud niimoodi, et kui inimene kogeb ennast, siis ta nagu jääb pidama kuskile. Ta nagu ei lõdvestu nagu edasi. Nimetan seda eksistentsiaalne surmahirm. See ei ole selline hirm, mis inimesel tavaliselt kuskil siin kõhus või kuskil seal keha põhjas on, kus ta nagu täiega aegs nüüd suren. See eksistentsiaalne surmahirm puudutab seda krampi, millega inimene hoiab kramplikult kinni millestki ja ei luba endal täielikult lõdvestuda. Sest tal on kuskil nii-öelda mõteteta või kuskil alateaduses selline tunne, et nüüd kui ta laseb endal lõdvestud, et sa sureb ära või hakkab olemast. No midagi taolist. Ma lihtsalt kirjeldan seda sõnadega, kuigi see on sõnatu kogemus. Ja see hirm, mis siin tekib, on ego nii-öelda surma või suremise hirm. Eks selle, no ma kasutan sellised tugevaid sõnu siin, eks ole, mitte selleks, et vaatajad ehmatada, vaid selleks, et kirjeldada seda protsessi. Nimelt see ego on siis selles kontekstis inimest asendav üksus, ehk tõelist mina asendav üksus, mis on siis välja kujundatud kolme puuduse tagajärjel, eks ole. Ehk siis see minapilt on seal ja väärtused ja emotsioonid ja kõik see on see. See on ego tegelikult, eks ole. Nii et see on kogu selle masinavärgi hirm kaotada kontroll inimese üle. Ja. Nii et, aga tegelikult, kui nagu lasta ennast lahti ja olla iseendana, ei järgne mingisugust surma, mingisugust kadumist, vaid vastu pidi. Sa tegelikult leiad selle, mida sa oled eluaeg otsinud ja mille leidmiseks sa oled isegi sündinud. Ma küsiks võib-olla siia juurde, et kuidas sellist kogemust nagu valideerida, sest inimene võib ju kogeda erinevaid asju, et ta kes kogeb ennast õnnetuna, kes kogeb ennast Napoleonina. Kuidas nüüd teha vahet, et kui ma kogen ennast ise endana, et see ei ole mingi selline järjekordne kogemine? Ja, aga vaata, kui sa nüüd kuulesid tähelepanelikult, eks ole, siis ma ütlen, et kordagi see kujuta ette, et ma olen see. Et ma olen see. Ma kirjeldasin puht tehnilist teed. Kus ei ole mitte kordagi sees märkimist või ära märgitud, kuidas sa ennast tundma pead. Nii et see on puhtalt tehniline tegevus, mille tagajärjeks ongi konkreetne tugevus ja siin pole enam midagi valideerida, veel mingite tõdede, mitte tõdede vahel. Selliselt avastad selle, mis sa oled, ilma ühegi valideerimiseta, ilma ühegi ette kujutlemiseta, ilma ühegi paika panemiseta, kuhugi, ma ei tea, sättimiseta ja nii edasi, sa avastad see, mis sa oled ilma kõikide nende osadeta. Nii nagu sa tegelikult oled. Eks see on puhas teekond, puhas, võib-olla võib öelda isegi, ma ei tea, eksperiment või tehniline lahendus, mis viib sind seisundisse, kus sa oled see, mis sa oled olnud kogu aeg, terve elu, aga pole teadnud. Muusias, ma ütlen veel selle osa kohta, tõelise minu kohta seda, et joogas teatakse, et see osa on surematu.
Just tahtsin küsida, et kas tegelik mina saab ka kuidagi lakata olemast või hävida minus ego? Ei saa, paraku ei saa, sest see ei ole mingi asi. Vaata isegi mõtteid ei saa nagu kuidagi hävitada, eks ole. No, inimesed püüavad iga päevade mõtteid hävitada, mis on võibolla enese hävituslikud, mis ei õnnestu. Emotsioone ei saa ka tavavisel hävitada. Keha küll saab, aga neid ei saa. Nii et, no muidugi teatud meetoditega saab mõjutada. Aga olemasolu ei ole mitte millegagi hävitada. Sest inimese olemasolu on sellise tasandi nähtus, mis on väljas pool mateeriat. Sellepärast öeldakse selle kohta, et see on vaimne, ehk immateriaalne. Mõtted on materiaalsed, kui niimoodi võib öelda peelmateriaalsed, sest nad on olemas. Ja? Me võime neid registreerida, me ütleme, et need on nagu mingid asjad, emotsioonid ja nii edasi. Eks ole. Aga tegelikult mina ei ole aine ja see on paradoksaalne. Sa nagu eksisteerid ja samas sa nagu ei ole. Ei eksisteeri. Ja nii et see on ainult üks vaimne osa. Mul tuli meelde praegu ühe mingi õpetaja kirjeldus, siis tõelis mina aegsis selle vaimise osa kohta. Üks õpilane küsis õpetaja käest, et kas on võimalik ennast näha? No, milline ma välja näen? See tõeline minu. Tõttes niimoodi, et jah, see on võimalik, kui sa pöörad nii-öelda oma pilgu välkiirelt ise endale, no nagu tagas niimoodi. Ja siis sa avastad, et sa oled tükk kokku surutud tühjust. No tükk kokku surutud tühjust. See on selline, muidugi see võib inimese ehmatada, oma olen tühjus ja tühine. See on lihtsalt üks näide, mis näitab sellest, või räägib sellest, et inimene ise on paradoksaalne. Ühelt poolt ta on reaalselt olemas ja me kõik teame seda, et ma olen olemas. Aga teiselt poolt teda justkui ei eksisteeri. Mm-hmm. Ja. Nii et, aga see ei ole mõtiskluse aine. Selle üle võib siin filosofeerida palju tahes, aga see ei anna vastust sellele. Nii et ainukene asja, mis vastus annab, on siis nagu isiklik praktika, mille käigus õpid tundma, kes ma siis olen, olema siis materiaalne, immateriaalne, olen Jumala poeg või ole, nii edasi, eks ole. Et, sõnade julat sellesse kõrgusesse, ehk sõnade kaudu ei saa aru, mis ma tegelikult olen, sest nad ei kirjelda seda. Sellest fenomenist või probleemist on muusias väga palju rääkinud kõik, kes on ennast avastanud, et ei ole võimalik kirjeldada mõtteliselt, ehk edasi anda seda, kes sa tegelikult oled, seda peab kogema. Sa pead avastama selle. Mm-hmm. Mõtle, et seda tegelikult on ju väga raske niimoodi juhendatud praktikaga teha, sest kui sa kuulad seda juhendust, siis su fookus on sellel juhendusel. On küll, aga see juhendus on nii lihtne. Tegelikult fookus seal, mina siin, too fookus tagasi, lülita siis enese tundmine kõik. Kogu juhendus, eks ole? Jääb meelde. Ja. Aga kindlasti ära kujuta ette seda, sest muidu on tegemist ette kujutlusega. Eks see peab olema päris. Ehk kui sa... No, võta hakkab kohe siin leierdama, oota, kuidas ma teen, et see päris olest, et ei eksiks. Alusta märkamisest. No, vii oma fookus kas või ette kujutletavale õunale. Ongi fookus paigas. On, ehk see on puhtalt tehniline tegevus, eks ole, mitte filosoofiline või mõtiskluse probleem. Lugejad, vaatajad, kuulajad küsivad ka siin. Ja julgustan kõiki veel lisaks küsima, kellel küsimusi tekib, kas selle praktika käigus või kuulamise käigus. Mm-hmm. Aga üks küsimus on siin kohe, et see kohtumine ise endaga on ju natuke hirmutav, ei tea ju, mis tuleb. Ja kas kõigil on võimalik leida see kitsuke tee tõelise minani? Muidugi on võimalik, sest kõiki need komponente me juba kasutame, mida ma siin kirjeldasin, eks ole, igapäevases elus. Sest vaata, märkamise puhul on alati see suhe mina ja mingi objekt. Tõeline mina objekt. Mul on üks selline harjutus, mida ma õpetan, vist oli esimene kursus või õpetajad õpetavad ka, eks ole, on märkamise pikendamine. See põhineb naturaalse protsessil, mille puhul me siis midagi märkame, eks ole. Ja siis ma ütlen, eksperiment on hästi lihtne või see tehnika on hästi lihtne, eks ole, algab arusaamisest või nagu tabamisest, mis siis toimub.
et kui sa märkad midagi, nagu ma palus praegu kõikidel, võime koos läbi teha, märka lihtsalt praegu midagi ruumis, ükskõik, jäta pilk seisma sellele, eks ole, ja pane tähele, et sa vaatad välja, ja, et fookus on seal. Ja nüüd peale märkamist tuleb kohe kommentaar, eks sa tood fookuse tagasi mõtte peale, et kirjeldada seda, mida sa märkasid. On ju nii. Ja, see on nii tavaline asi, eks ole. Fookus seal ja nüüd siia, et kirjeldada seda siis mõtteliselt või arutada selle üle. Nüüd, kui sa vaatad, mõõdad näiteks aega, kui palju aega kulub sul selleks, et fookus liiguks sealt objektilt siia mõtte peale. Kui palju aega kulub umbes? No palju sul kulub umbes? Ega kaua ei lähe, vähem kui sekund, ma ütleks. Aga... Alla sekundi, eks ole? Ma enne siin ütlesin, et see aeg on nii-öelda keskelt läbi, on pool kuni 4 sekundit, sõltuvalt inimesest. Aga vaata, selle lühikese aja jooksul toimub fookuse liikumine objektilt, mis on kuskil näiteks väljas kuskil, sissepoole, sisemisele objektile ehk mõttele. Eks ole? Käib suge saalimine. Märkan, kommenteerin, märkan, kommenteerin, märkan, kommenteerin, märkan, kommenteerin. Kogu see üks agimine käib, eks ole? Kiht oleks see näiteks, et kui saaks kuidagi markeerida sellist sagimist. No ma tea, jätaksime näiteks elerohelisi mingisugused jutte õhku või. No, no. Mm-hmm. Ma osun, et kui, noh, võta 5 minutit näiteks, siis kogu see ruum oleks risti-rästi, ma kujutan ette täised rohelise, eks ole? Mis on tegelikult ka probleem, ehk toob välja probleeme, mida me nimetame monkey mind, keskendumise puudulikus. Ehk ei suuda fookust toida ühel kohal. Aga noh, see selleks. Aga nüüd, kui sa oled tähele panud, et fookus on kord asjal ja siis mõttel, siis märkamise pikenem tähendab seda, et hoia fookus asjal ja ära too tagasi mõtte peale vahepeal. Et hoiagi väljas. Ja pikenda seda väljas hoidmist. Ja see ongi märkamise pikendamine. Nii ma nimetan seda harjutust. Ja kui sa siis võtad selle harjutuse ja teed seda, siis sa avastad, sest sul on nüüd rohkem aega, eks ole, et mina vaatab. Tõeline mina vaatab alati sinna, kus on fookus. Ja siit sa saad kätte siis need 3 komponenti, eks ole. Fookus, mina ja meid ühendav teadustamine. Tood oma fookuse tagasi enda peale. Lülitad sisse nii-öelda, lülitad ümber enese tundmisele ja avastad jälle ennast. Mm-hmm. Ja nüüd see hirm, eks ole, millest sa räägid seal. Seda hirmu ma mainisin, eks ole. Et see hirm on klammerdumine teatud protsesside külge, sest ees ootab tundmatu. Hirm tekib alati siis, kui me ei tea, mis järgneb. Selles mõttes on hirm paras väljakutse igale inimesele, ükskõik mis vallas, aga siin eriti. Ja see on see hirm, mille kohta ma ütlesin, et see on ego, nii-öelda surma hirm, sest ta ei kontrolli enam. On, sest ta ei tea, mis järgneb. Kui ta teaks, mis järgneb, siis seda kontrolli poleks. Eks see kontroll hoiab nii kõvasti kinni, sest tal on tunne, et no nüüd ta sureb ära, eks ole. Et see on ego, eksistentsiaalne surma hirm. Aga see ei ole väga tugev, eks ole. Ma võin, no kuidas öelda, et noh, rumal on öelda, et oma mütsi ära siia, kui seal midagi õudsate tees ootab, eks ole, et teilt ei ole seda niimoodi. Ja siis ma ütlen teile niimoodi, et aga mis teile kaotat on? Proovige järgi. Te ei kaota mitte midagi. Te võidate, sest võtta vähe sellest, et hirm hoiab meid eemal, uutest kogemustest, ta jääb eemal ka uutest võimalustest, uutest väljakutsetest. Hirm hoiab meid mingis omas komfortsoonis, eks ole. Nii et mingit surma ei järgne, mingisugust õudust ei järgne, kui te selle hirmu nagu ületate ja lõdvestute. Ehk te ei kao ära, te ei haihtu. Ja. Tuhanded inimesed, kes on läbi teinud selle tehnika ja võib-olla on praktiseerinud ja osad on muuseas, mul on väga meel näiteks näha olnud, et kui ma saan mõne practical consciousnessil käinud inimesega kokku, eks ole, ja ma näen, oh, ta on ise endana, eks ole.
No ta on praktiseerinud ja kinnistunud sinna. Mul on nii hea meel, et veel üks inimene ilmestus inimesena. Kas see paistab kohe niimoodi välja? Absoluutselt. See paistab nii selgelt välja. Et... Kui palju need inimesi on? Kui tihti sa need näed? Noh, siin Lilluorus käib päris tihti, kui mingid üritused on või mingisugused asjad, eks ole. Aga osad ka ei käi, sest nad teevad mingit oma asju, eks ole, on elus õnnelikud ja teevad oma tööd ja kasutavad lapsi ja nii edasi. Et, aga noh, neid on ja mul on tõesti hea meel, sest tegelikult minu avastamine ei ole mingisugune vaimne mingi praktika või mingisugune meditatsioon või ma ei tea, esoteerika või mingi villidu välja mõeldis. See on fundamentaalne. See on evolutsiooniline fundamentaalne avastus. Ehk kui rääkida evolutsioonist, siis vaata, kõik olendid evolutsioneeruvad, nagu me teame, eks ole. Nad peavad jõudma kuhugi mingisuguses faasi, lõppfaasi, kus nad on täiuslikud. No piltlikult, eks ole. Ja. Milline on see on? Me ei tea, eks ole. Milline on täiuslik on näiteks või koer. Ja. Aga milline on täiuslik inimene, me teame. Ma ei mõtla inimese keha, vaid tegelikult mina, sest ta on juba sündinud täiuslikuna. Aga ta ei tea seda. Nii et see on fundamentaalne avastus. See on avastus, et sa juba oled täiuslik. Ja evolutsioon ei ole olnud mitte kunagi sinu jaoks. Kuidas saab täiuslik evolutsioneeruda? Sest inimene juba on loodud täiuslikuna. Jumala poolt. Sest tegelikult mina on Jumala poeg, ehk see on nii-öelda see nägu, Jumal tegi inimese oma näo järgi. Mitte see nägu, mis sa peeglist näed. Nii et selle avastamine, ehk enda avastamine on fundamentaalselt oluline. Mina nimetan sellest inimest Human 2.0. Et esimene on see, kes Human 1, nagu öeldakse, 1.0, on siis inimene, kes on siis allutatud kolmele puudusele, mille on muuseas allutatud kõik loomad. Kõik loomad. Kalad, linnud, kõik juhib see sama jõud. Nii et see on inimeses olev nii-öelda loomalik osa, mis tuleb meile kaasa siit füüsilise kehaga, siit maailmast. Aga inimene ise on pärit Jumalast, Jumala maailmast. Nii et tahes tahtmata meile segunevad loomade maailm inimesena olemisega. Aga et inimesena olemist vähe teatakse, siis loomade maailma tendentse peetakse kõige olulisemaks, sest kuskil pole alternatiivi võtta. Ja kui vaadata neid ühisiooni, siis näeb, et noh, ongi nii. Koer kaadab olla keegi uhke, eks ole, siin käia, mõidab ammustada, mõni on siuke arglik koer, eks ole. Siis ta nuusib, eks ole, kontrollib, vaatab ringi, siis ta tahab õnnelik olla, kui sa annad olla midagi või silitad. Täpselt samasugune lugu, eks ole. Midagi teistmoodi ole. Kas loomadel on ka tõeline mina? On. Aga nad ei avasta seda. Paraku on sellega selle lugu, et ainult inimese vormis olevatel olenditel on see võimalus. Ehk meil inimestena, nagu öeldakse. Miks see võimalus meil nii raskesti kättesaadavaks on tehtud? Võiks ju olla nii, et ma ei tea, inimene õpib aastaselt kõndima, kaheaastaselt rääkima ja kolmeaastaselt ise endan olema. Tead, ma arvan, et see ei ole raskeks tehtud, vaid seda pole lihtsalt õpetatud. See on välja jäänud. No kui sa vaatad näiteks täna, mis on siis mingi suur küsimärk inimese puhul, on teadavus. Mis see on, kus ta asub ja nii edasi, eks ole. Aga tõelise mina kohta pole isegi mitte ühtegi kriipsu, mitte ühtegi kõpsu teaduse poolt. On ju nii? Ja. Nii et nii see on, näed. Aga sellist inimesi on olnud maailmas, kes on ise endana. Näiteks tolteegid. Ma ei tea, kuidas sina tolteekide kohta tead, aga mina rääkisin mõned aastat tagasi vana Maiaga, Maia ministriga, nagu öeldakse. Ja. Neil on ministri. Ja siis ta rääkis, et tolteegid ei olnud tegelikult mingi rahvus, vaid teadvel olevad inimesed, kes teadsid, kes nad on. Ehk need inimesed tulid kokku ja tegid siis midagi ühes koos, eks ole. Nii et selliseid, noh, inimesi ja gruppe on olnud tegelikult. Aga
kuidagi on see teadmine niimoodi ära vajunud, et täna on ta mingi esoteeriline, mingisugune teooria nagu inimestel. Ja see, noh, mida mina teen, ma lihtsalt toon see teadmise tagasi, eks ole. Et oleks praktiline kasutatav, sest vaata, kui sa vaatad, mis maailmas toimub täna. Ükskõik, kas ta on siis peres või inimene ise oma ette või siis suurema gruppina, näiteks Vene-Ukraina sõda, eks ole, või kõik need seal, mis seal Lähis-Idas asjad toimuvad, Aafrikas näiteks. Mis need probleemide põhjus on? No me teame, majandus ja vaesus ja kliimamuutus. Ja osaliselt küll, aga mis on peamine põhjus? Nad ei tea, kes nad on. Siis kui sa avastad, kes sa oled, sa avastad, et sa ei ole agressiivne, sa ei ole kade, sa ei luhke, sa taha kedagi tappa, sa oled loomult hea. Eks see muudaks niivõrd palju inimkonda juba täna läbi selle avastuse, kes ma olen, et olukord muuduks palju paremaks. Nii et see on väga, väga fundamentaalne, mitte ainult indiviidi osas, vaid ka inimhulkade osas. On üks väga lihtne välja ütlemine, mis oli Patanjali jooga suutrites äkki või? Nad on kirjutatud 2000 aastat tagasi. Et kõikide probleemide juur, kõikide kannatuste juur on enese mitte teadmine. Mitte teadmise mõttes, vaid nagu avastuse kogemuse mõttes. Et nii kaua, kui inimene on iseendana, on kõik hästi. Nagu ta unustab ära ennast, järgneb kahte sorti kannatusi. Meeldivad ja ebameeldivad. Nii et lahendus nii suurtele globaalsetele probleemidele võibki olla nii lihtne tegelikult. Kuidas selles valguses võiks näiteks kuritegevust vaadata, et kui keegi midagi teeb, kas me peaks teda karistama või aitama tal siis öelda tegelik mina ühest leida ja seal olev see loomulik headus? Tead, ma võib-olla korda ennast mitte korda, aga võib-olla see polegi halb, eks ole, et tegelik mina on loomult hea. Ehk siin puudub üldse kurjus kui selline, seda pole siin olemas üldse. Ja kui vaatame kurjategijat, siis me teame, et ta ei ole isendana. Aga mida me teame? Ta on selle kolme puuduse valduses. Eks ole, ta ei tea, kes ta on või ta no, püüab olla näiteks või ta tahab olla, no ma tea, rikas. Ja selleks on vaja kedagi rööbida. Tema identiteet on siis vastav, tema teadmine ja arusaamine on vastav ja see emotsioon, mis ta siis peale seda röövi saab, on positiivne. Ja siis ta teeb selle ära. No näiteks. Kõik sigadused, mida inimesed teevad või no, kannatused või vahet ei ole, millist rolli nad etendavad, kui nad ei ole isendana, on ego. Eks selle kolme puuduse kombinatsioon, erinevad kombinatsioonid. Selles valguses võiks öelda seda, et senikaua, kuni inimene ei tea, kes ta on, on ta kõik enda asju tehes süüdimatu. Kõlab võib-olla natukene no, räigelt, eks ole. Me teame, kes on süüdimatu, eks ole. Aga tõelise mina valguses, me võime täpselt sama asja öelda, sest inimest ei ole esindatud. Ta on, aga ta ei esinda ise ennast. Ta esindab oma loomalike tendentse, millega ta on harjunud, mida on tal ühiskond õpetanud. Nii et niimoodi saab ka asja vaadata. Samas see ei tohiks öelda, oh jee, jee, ma ei teinud, eks ole. Okei, sa ei teinud, aga saab olla ka inimene. Järelikult tuleb sind no, kasvatada nagu looma, eks ole. No, vastavad repressiivsed meetodid kasutada, eks ole. Nii nagu taltsutatakse loomi, taltsutatakse inimesi. Kogu sotsiaalsüsteem on ju niimoodi üles ehitatud, et ta on ju repressiivne. Ta on ju igas piire seab, eks ole. See on täis regulatsioone seaduseid selleks, et need loomad seal nagu üle pea ei läheks, eks ole. No, täiesti lihtsalt valutuna. Aga inimesel endal ei ole vaja seda. Kui inimesed oleksid see endana, poleks üldse selliseid asju vajagi, selliseid regulatsioone, sest pole midagi reguleerida. Mõtta, milline kergendus finantssüsteemile. No, mitte ainult. Päris palju tere valdkondadele, ma arvan. No, absoluutselt. Kuule, aga tagasi vaatajate küsimustele nimekirja eest kasvab. Kas on mingi kindel koht, kus tegelik mina asub minu kehas?
Jaa, nii-öelda uuringute käigus on välja tulnud, et inimesed jah, tõepoolest, ehk tegelikult mina asub erinevates kohtades, keha suhtes. Üks näiteks on neist siin rindkere piirkond, ehk selline südame piirkond kaelas näiteks selles piirkonnas, siis pea keskel ja ka harva pea kohal. Näiteks Jaapanis pidi olema niimoodi, et nemad tunnevad ennast asuvad nina otsas. Nii et see sõltub mingisugusest eluolust ja muudest asjadest, aga see võib olla jällegi väga oluline, kus sinu asukoht on. Sa võid ise selle kindlaks teha. Ja kindlaks tegemine käib üli lihtsalt tegelikult. Võime selle koos läbi teha. Ja see põhineb nagu väga primitiivsel asjal nimelt tundmisel. Meil on vaata kaks kätt, eks ole? Ja üks käsi annab sulle ühte informatsiooni, teine teist informatsiooni. Näiteks, kui sul on üleval küsimus, eks sa hakkad otsima, kus ma asun. Võtad oma käed, paned jalgade peale. Nii, kas ma tunnen ennast siin kätte vahel? Ei tunne. Tunnen kõrgemal kuskil. Okei, toon käed lähemale, kõrgemale endale, lähemale, eks ole. Kas siin tunnen? Ei tunne. Panen veel lähemale, siin vahel olen? Ei. Panen siin vahele. Ma tunnen ennast kätte vahel. Järjekult ma olen siin. Paned kõrgemale, kas ma tunnen, et ma olen siin? Ei, pigem kõrgemal, eks ole. Nüüd ma tunnen, et ma olen kätte vahel. Järjelikult sa asudki kusagil pea sees. Anna nii. Ja. See on nii primitiivselt lihtne, kuidas on võimalik avastada enda tegeliku olemasolu asukoht füüsilise keha suhtes. Igal asukohal on oma mingisugune spetsiifika. Ja. Sest mina asukoht näiteks siin südame piirkonnas annab inimesele erinevaid selliseid emotsionaalseid aktiivsuseid, mida me nimetame humaanseteks. Aga samas need humaansed aktiivsused on emotsioonid, mis ähmastavad inimese selgust. Siin asuv inimene tavaliselt tegeleb selliste, no, kuidas ma ütlen, nagu kunstiga, nagu nägemustega, sellise müstilise asja avastamisega tegelikusest, ehk see piirkond annab siis sellise tendentse. Pea keskel on tegemist kainusega, selgusega, nii-öelda tasakaaluga, kus oluline ei ole hea või halb, vaid pigem tegelikus, objektiivsus. Need, kes on siin üleval, need on nagu juba väljas nendest sfäärdest, need on pigem sellised, nagu kes vaatavad nagu mingit, nagu jumala pilguga asja, eks ole. Õigem öelda, looja pilguga. Neil tekib teistsugune suhe tegelikusega, mis on selline, võib-olla müstiline, võiks öelda. Ja. Aga allpool ma ei ole avastanud kunagi, et inimesed on siin allpool, sest allpool südame piirkond, ehk anahata chakrat asuvad loomalikud tendentsid. See tähendab, et kui teadus asub siin, see tegib selle loomaga. Nii et inimeste puhul ma ei ole seda märganud. Seda asukohta vist ise muuta ei saa kuidagi? Tegelikult saab. Tegelikult saab, kui sa avastad, kes sa oled ja sa avastad oma taotluse ja oma võime liikuda. Mida on kehasüsteemis, vaid ka kehasüsteemist välja. Sest kehasüsteemis on võimalik liikuda ka sisse poole. Mida ainult välja poole keha. Sest vaata, meil on selline piiratud aru saamine meie sisemisest maailmast, et see on nagu piiratud, et siin on nagu vähe ruumi, eks ole, võrdes välisega. No mis siin naha all on, siis kõik need muud füüsilise keha organid ja nii edasi, eks ole. Aga kui me vaatame näiteks oma mõtteid, kujutame ette õuna näiteks, eks ole. Ja kui me vaatame õunast kaugemale, näiteks kui kaugele see hall või see must ala nagu ulatub, ka siis nii-öelda horisontaalselt või vertikaalselt üles olla, võime avastada, et see on lõpmatus. See tähendab, et sisemine maailm ei ole kitsukene. Ta on väga, väga lai ja väga mõõtmatu, eks ole. Ja siin asub praktiliselt kõik, eks ole. Siin tuleb meeles pidada tõsiasja, et see, mis on väljaspool, see on ka seespool. See, mis on üleval, see on all. Nii et ega siin muidu ei öelda, et kogu, et inimene koos oma kehaga või kehadega, nagu ma neid nimetan, on tegelikult universumi koopia.
kõik on samamoodi, see on üles ehitatud. Nii et siit avanevad need teadmised, mida me nimetame, ja need võimalused, praktikad, mida me nimetame kriia jooga. Ja siin kohe haagib taotlus jõu küsimusega, et kuidas seda siis aktiveerida ja kuidas endale sisestada selle käivitumist? Taotluse jõudu ma tüüpiliselt ei taha õpetada niimoodi avalikult, eks ole, pigem ka kursusel mingisuguses kontekstis, sellepärast, et taotluse jõu kasutamisega kaasneb vastutus. See tähendab, et seni kuni inimene ei ole avastanud ise ennast primaarsena, on suur oht, et tema enda ego, tema enda mõtete kaudu, mida toetavad emotsioonid, ütleb, ma tahan seda, ma tahan seda, ma tahan seda. Ja siis nii-öelda madalama kaliibri või madalama tähtsusega looduslik fenomen dikteerib kõrgemale, mida ta peab madalama jaoks tegema. Need nimetatakse teemalikeks tendentsideks. Ja? Ehk no, piltlikult ütleks niimoodi, et no võtame sellise näite näiteks, nagu on see seaduse laegas. No pole veel leitud, aga no enam ma siin, mis teab, mis asja see on, eks ole. Kus siis, mis siis täitis praktiliselt kõik soovid, eks ole. Et kui siis seaduse laegas satub inimeste kätte või satuks inimeste kätte, kes tahaks luua midagi sellist, mis on nendele kasulik, aga teistele kahjulik, siis see toob välja sellise näite, mille puhul siis selline no, artefakt, millel on see võime, satub nende valedesse kätesse. Ehk ei teeni enam oma eesmärki, milleks ta loodud on. Teha head. Teha kõigile head. Näiteks kui artefakt või seadusel aegas satuks tõelise mina kätte, siis ta ei tee mitte kunagi halva. See on välistatud. Aga kui ta satub näiteks inimese kätte, kellel on halvad mõtted emotsioonid, tahab kätte maksta kellelegi näiteks, ja? Siis ta raudselt võib seda kasutada. Seda ma ei räägi täna taotluse jõu kasutamisest, kuidas see käib, aga ma tahan öelda, et see on impulsijõud ja sinu soovijõud. Ja see ei ole tavaliselt avastatav või leitav seni, kuni inimene mõtleb. Ehk mõtete poolt tekitatav müra, sisemine müra, on niivõrd tugev, et taotlusjõudu ei ole võimalik leida sealt vahelt. Et enne seda peab olema loodud seespoolt täielik vaikus ja siis hakkab ta sealt välja paistma väga, väga õrna impusina. Siis on veel üks täpsustav küsimus selle asukoha kohta, et kui ma toon selle knopka nii-öelda endasse tagasi, siis kuhu see jõuab. Ta on otsinud vastust, pole leidnud. Igipiline küsimus, kus paikneb hing ja eri rahvad, religioonid peavad selleks erinevaid organeid, näiteks südamaks või aju. Kas seda on võimalik nii spetsiifiliselt paika panna? Tead, siin võib olla igasuguseid lugusid selle kohta ja sõna hing ja vaim on omavahel niivõrd, kus ma ütlen, segased oma vahel. Mis asja on hing ja mis asja on vaim? Ma küsisin ühe kirikuõpetaja käest, käisin matusele, kus oleks oskada ära seletada, mis on hing ja mis on vaim. Ta ütles, et teoloogid siia mani veel no, vaidlevad või püüavad selgustada, kumb on kumb. Aga teoloogia on väga vana teadus, eks ole? Ja no, mis siis veel tüüpiliselt inimestest rääkida, mis on hing või vaim, eks ole? Kui nüüd tulla kriia jooga juurde tagasi ja tulla immateriaalsuse juurde, siis see on vaim, ehk vaimne. Ehk immateriaalne. Kui nüüd rääkida hingest, mis hing võiks olla, siis näiteks füüsiline keha on elus. Ja tema elusus ei ole tegeliku mina elusus. Sest tegelik mina on surematu üksus, igavene Jumala poeg, mille elu iga ei sõltu füüsilise keha elujaast, selle pikkusest. Aga füüsilise keha elu sõltub mingisugusest faktorist, mis annab talle elususe. Ja seda võiks nimetada nüüd on siis hinge. Hingeks. Ta on hingestatud. See tähendab, et tal on sees midagi,
mida me nimetame eluks ehk elu andvaks. See on mingisugune looduslik faktor, mida teadus täna ei oska kasutada. Ehk laboris ei ole võimalik panna kaks asja kokku ja muutub eluseks, eks ole? Kui ta on olemas. Sest kui sa vaatad ükskõik missugust elus olendit, siis sa võid avastada, et see elusus antakse edasi põlvest põlve. Läbi kahe rakku peamiselt. Ja teist teed ei ole. Kuskit on see järjepidevus alguse saanud. Ja ta läheb täpselt nii kaua edasi, kuni seda antakse edasi. Nii et see saladus on selle kui sulle peidus. No, joogast on teada, mis asi see on. Me nimetame seda elupraanaks, eluenergia, millel on täiesti oma spetsiifiline koht elususes. Mm-hmm. Veel hinge ja vaimu teemal vist oli tegelikult üks loeng juba kunagi varem ka, et ma saan aru, et selle link vist pandi sinna chati, keda täpsemalt huvitab saab. No aga super, väga hea, väga hea. Aga kui füüsiline keha siis tegutseb selle hingeenergia pealt, et mille pealt see tegelik mina siis tegutseb? Mis selle tegutsema paneb? Tegutsema paneb... Kuidas ta tegutseda saab, on tal ka? Sa mõtled, aga mingi mootor, mingi midagi, mis genereerib mingit jõudu või energiat või? No ma ei tea, selline küsimus on siit tulnud, et mille ta tegutseda saab. Kas ta vajab näiteks mingit energiat? Ei vaja. Vaata, see on paradoksaalne osa. Ta nagu on ja nagu ei ole. Ta nagu eksisteerib ja nagu ei eksisteeri. Mis ta on igavene? Mm-hmm. Võtta, ma pean jälle laskuma sellise natuke esoteerilise teemas. See võib mõne jaoks olla esoteeriline, eks ole. Et milline on tõelise minu päritolu? Kust mina olen pärit? Piibel ütleb väga lihtsalt, et Jumal lõi inimese oma näo järgi. Aga see tähendab, et see ongi viide, et sa oled pärit Jumalast. Ja kui me vaatame joogateadust, vaatame iidseid teaduseid või teadmiseid, eks ole, sa räägid kõik sellest, et inimene on pärit Jumalast. Sellest ühest ja ainsast Jumalast. Ja nüüd tekib küsimus, et kui ma olen pärit Jumalast, ehk see tähendab, et ma olen osa temast, mitte halve, mitte parem, vaid identne osa. Selle identse koha osa kohta öeldakse joogas niimoodi, et ja ühel ilusal päeval jiiva, ehk individuaalne hing, avastab, et ta ongi Shiva. See tähendab, et see tegelik mina avastab ühel päeval, et ta ongi Jumalaga samane. Et see on avastus. Ja nüüd vastus selle küsimusele, et kui mina, tegelik mina on pärit Jumalast, siis on ka põhjus, miks tegelik mina on surematu. Sest Jumal on ka surematu. Võibolla on vaja täpsutada siin seda, et ma ei pea silmas Jumalat, kes on kusel pilve peal või mingi isik, ja siis ta võitab seal vanakuradiga, eks ole. Ma ei pea seda Jumalat silmas. Ma pean Jumalana silmas seda algust, kogu, üldse millest kõik on alanud. Seda algust, mis oli enne suurt pauku võibolla või. Et see on midagi sellist, ütleme, see on see suurus või see sügavus või see olemasolu, millest mina räägin, kui ma Jumalat silmas pean. Et see ei ole kindlasti isik, see on midagi, mida me ei suuda mitte kuidagi kirjeldada, edasi anda. Too, ütleme. See on siin küsimus, kas tegelik mina saab väsida, aga seda vastus siis ma teada. Ei väsi, kus ta siis väsib? Ei väsi. Nii, mis roll on egol tõelise mina kontekstis, sellest sa juba rääkisid? Jaa, see on asendus. See on asendus. See on nagu, kuidas ma ütlen, see on, võibolla see pole hea näide, aga see on nagu asendus ema või asendus isa, asendus perekond, eks sa tunned, et sa päris ei ole nagu nende poolt sündinud, et see on nagu mingi selline, midagi on siin nagu valesti, eks ole. Mm-hmm. Et see on, ego on juurde kasvatatud, juurde õpetatud inimesele. See on mehaaniline tegelikult, mm-hmm. mehaaniline protsess.
Siit järgmine küsimus, et kuidas tulla toime oma egoga, kui see trikitab nii tugevasti, et suunab asendustegevustele, normaliseerib taipamisi ja nii edasi, nii et isegi päris minast teadlik olemine ei aita seda ühendust hoida ja edasi liikuda. Jah, ego on suures probleemiks tegelikult sellepärast, et ego on väga aktiivne. Ta ei saa olla kunagi passiivne. Isegi kui sa tunned, et passiivsust on sensed ego. Näiteks laiskus, apaatia, see on koha kõik ego. Üleaktiivsus näiteks, nagu Turaseli jänes, eks ole, see on ka ego. Ehk ego on selline üldmõiste, mis koondab enda alla kogu meie poolt õpitud informatsiooni ja kõik emotsioonid, mis meil on. Ehk üldkokkuvõttes siis kogu psühholoogia. Kogu psühholoogia kohta võiks öelda, et see on ego. Egost niimoodi tervikuna lahti ei saa, sest see on ülikeeruline. Kui mina uurisin, kuidas sellest lahti saab, ehk kuidas see korrastada, siis ma sain aru sellest, et ta on mitmekihiline. See, need kihid ei ole mingid sügavad ja pinnapealsed, vaid need kihid on väga lihtsad. Ehk ego koosneb vastavatest emotsioonidest ja vastavatest mõtetest ehk kontseptsioonidest. Kaks peamist osa ongi. Emotsioon, mõte. Mingi konkreetne emotsioon, konkreetne mõte. Kaks peamist komponenti. Ja need komponentid on siis seotud omavahel niimoodi kokku, et nad esinevad alati koos. Näiteks, kui on viha emotsioon, on alati vastav mõte või vastav väljendus. Kui näiteks on laiskus peal, on see emotsioon ja see on vastav väljendus või väljendamine. Nii et nad on alati komplektides. Ja kui need komplektid vahelduvad kogu aeg, ehk tujud vahelduvad, mõtted vahelduvad, siis see on see tavaline inimlik olukord. Ja sellest ongi väga raske välja saada, kui sa ei tea, kes sa oled. Vähemalt sa ei tea, mida tähendab teadvustamine. Sest sa oled kogu aeg sellesse sisse just kui integreeritud, sul tundub, et sa oled see, kuigi tegelikult ei ole. Sest tegelik mina ei sulandu mitte kunagi täielikult endesse protsessidesse, vaid on nagu, ma tean, nagu teflon, eks ole. Paned vette, ega ta ei märgu, eks ole. Võtad välja, ta on jälle teflon, eks ole. Ja kui ta on vee põhjas, ta ikkagi ei märgu. On ja nii. Ja egol on siis kaks peamist komponenti ja nad väljenduvad, kui nad on aktiivsed läbi füüsilise keha tegevuse. Rääkimine, gestikuleerimine, kõik need, ma ei tea, kuidas ma teen seda. Või, te teata rahul on kõik on teid seal läbi. No midagi sellist, eks ole. Väljenduse peale ei tasu üldse panust panna. Ja. Miks? Sellepärast, et väljendus on tingitud emotsioonide poolt. Emotsioonid sunnivad väljendama. Järelikult ütleb loogika seda, tuleb midagi muuta emotsioonides. Kui lollid mõtted peas, siis lollid mõtted ilma emotsiooni toeta on neutraalsed, nad nagu ei häiri mitte kedagi. Nad on, aga see on nagu lihtsalt tühi jutt. Nii et siit tegib hästi lihtne järeldus, et peamine probleem on tegelikult emotsioonid, mitte mõtlemine. Ja selle põhjusel on ka Practical Consciousnessi kursused niimoodi üles ehitatud, et esimene kursus räägib, et sul on seal vaatanud erinevad protsessid, sina oled see, kes sa tegelikult oled. Ja järgmine kursus räägib, kuidas sa saad iseseiselt vabaneda nendest emotsioonidest, mis on ego peamine tööriist, peamine see power, millega ta viib läbi asju. Ja kui sa selle läbid, sa võid avastada, et emotsioonidest vabanedes, räägime negatiivsetest emotsioonidest, eks ole, juba läheb lihtsamaks, kohe läheb kergemaks. Ehk ego kohe taandub, sest sa oled sellest masinavärgissüsteemist eemaldanud selle püssirohu, selle jõuallika, mis annab egole või mingitele ego tahkudele siis vastava jõu. Ja kolmas kursus räägib, kuidas sa saad muuta mõtlemisest, ehk mõtlemises olevast valest informatsioonist. Enda kohta, teiste kohta, tegelikkuse kohta. Selleks, et sa ei eksiks informatiivselt, mõeldes mingitest asjadest, mitte faktiliselt. Sest kui sa kasutad fakte, siis mõtlemise käigus sa ju eksid. Enda suhtes, teiste suhtes, tegelikkuse suhtes. Ehk teed vigu, aga vead tulevad ju sulle tagasi kõik. Sa pead jälle hakkama asjadega tegelema.
Nii et kogu see ego on siis nendel kursustel nagu lahti võetud juppideks ja iga osaga tegeletakse eraldi seisvalt, mitte korraga. Ja see töötab. Rääkides sellest powerist, küsitakse siin, et kui tavaline inimene kasutab tegutsemiseks emotsioone, nagu sellest rääkisid, siis tõelise minana olev inimene, kas ta siis kasutab kundalini energiat, ka emotsioone või on veel mingit kolmandat sorti energiat? Tead, tõelisel minal on väga suur lai ampluaa, mida ta võib kasutada. No on nii. Palju suurem arsenal võrreldes siis egoga, eks ole. Tõeline mina võib täpselt samamoodi kasutada emotsioone, kui tal on vaja. Ta lihtsalt teeb niimoodi ja emotsioon aktiveerub ja aitab midagi tal läbi viia. Aga see emotsioon on tõelise mina kontrolli all. See on nagu, sul on vaja, ma tea, tori tõu hobusteks, kes veab rasket koormat. Siin, nii, läks lahti, eks ole. Nüüd on sul vaja mingit, ma tea, araabia täkku, eks ole. Nii, läks lahti. No nagu tellimise peale, eks ole, käib see asi. Ja kui sul on vaja füüsiline keha saada liikuma midagi teha, sul pole isegi emotsioone vaja lihtsalt selleks. Siis sa annad kehale suuna ette, mida on vaja teha, ta teeb seda. Tavaliselt inimestes ei tööta niimoodi, sest neil on vaja motiivi. Ja see on alati emotsionaalne. Ehk nad on sõltuvad emotsionaalsetest motiividest. Tead veel oleval inimesel ei ole seda probleemi olemas. Ta lihtsalt annab kehale teada, mida on vaja teha. Sest keha on kõige esimene opune, võiks ole, millega me oleme sündinud. Ja sama ka mõtlemisega ja sama ka teadusomadustega. Et kuidas eristada mõtlemist ja teadustamist? Kohati jääb mulje, et olen teadustanud pärast seda, kui olen sellele mõelnud. Jaa, see on okei, aga vaadake, see vahe on kaunis suur. Ehk mida tähendab sõna mõtlema ja sõna teadvustama? Need on kaks erinevat sõna erineva tähendusega, ehk mõlemad märgivad täiesti erinevat fenomene. Mõtlemine tähendab seda, et ma kasutan midagi, mida me nimetame mõteteks. Mõted on verbaalsed. See tähendab, et ma nagu räägin ise endaga siin sees või keegi räägib, on see dialoog või monoloog. On ju. No kui ma palun sulle öelda mõttes oma nime, näiteks korrata oma nime, saad korrata, eks ole. No võt, see ongi see heli, eks ole. Ja enamus inimesi mõtlebki heliliselt. See on üks pool, eks ole, mõtlemisest. Teine mõtlemise pool on pildid. Kas nad on siis meenutuslikud pildid või ette kujutuslikud pildid. Ja nad kasutavad neid pilte selleks, et opereerida, näiteks kujutada ette, kuidas ma need asju setin, eks ole, kuidas ma panen nad. Eks see on visuaalne mõtlemine. Visuaalne mõtlemine on tavaliselt paralleelne verbaalse mõtlemisega. Ehk see kes sees räägib, see kirjeldab seda, mida ta näeb oma nii-öelda vaimusilmas. Ehk noh, siis see on mitte vaimusilm, vaid see on siis tegelikult see koht, kus sa enda mõtetega tegeled. Täpselt samasugune olukord toimub ka, kui me ei kujuta ette, vaid me vaatame füüsilist maailma näiteks. Ja? Vaatan seda, on mingis padjad on siin, eks ole. Ehk, no, kui ma ütlen mõttes, eks ole, ma näen patju, aga kommenteerin ikka mõtetega seespoolt, eks ole. Ja kui padjad on siin, mitu patja seal oli? Mul on padjad ja ma loendan, eks ole, mõttes. See on mõtlemine. See ongi mõtlemise protsess. Teadvustamine on midagi täiesti teissugust. Teadvustamise kõige parem näide on see, mis ma tõin märkamise kohta. Märkamine on teadvustamine. Too tähelepanu siia, et te põpeta tahvli ees. Kõik vaatavad sinna. Mina nad tahvli peale viivad? Silmad? Ei. Fookuse. Teadvustamise fookuse. Tähelepanu on teadvustamise sünonüüm, nagu ka märkamine. Ehk teadvustamine tähendab mida? Esimene asi, siin on veel mitu etappi, et sa viid fookuse kuskile peale ja fookus on seal, aga sa ei saa aru, mis sul seal fookuses on. Nii et fookusele peab lisanduma veel arusaamine, ehk arusaamise võime, mis on ka teadvuse võime. Mitte mõtlemise võime, vaid teaduse võime. Me küll asendame teaduse võime mõtlemisega püüdes arutleda, mis
mille siis meie fookus nagu langes. Aga see on mõte. Nii et siin on sellised peened, sellised nüüensid, aga nad on väga erinevad. Ehk hästi lihtsalt võttes kogu verbaalsus ja ettekujutlemine või meenutamine on mentaalsus. Kui sa võtad sellest ise tegelikult minana osa, ehk teadvustad, mis sul seal toimub, on see teadvustatud mõtlemine. Teadvustatud mõtlemisest on väga palju kasu, sest niimoodi saadakse vahest tõesti ka tagant järgi ja veel parem muidugi, kui saaks reaalajas nagu aru, eks ole, mida on valesti tehtud. Sest see jõuab pärale. Ehk ma saan aru. Selle aja, kui sündmus toimus, ma ei saanud aru, sest see toimus nii kiiresti, ma isegi ei tund selle peale, et ma tahan aru saada. Ehk ma ei rakendanud enda võimet aru saada. Sest ma isegi ei tea, mis see on. Ja sellepärast kasutataksegi tagant järgi mõtlemist, mis aktiveerib siis selle omaduse. Aga see on väga konkreetne teadvusomadus. Ja selleks on meil Practical Consciousness 4. Kursus. Et saaks pihta, mida ma kasutan. Mis asi on arusaamise võime, kuidas ma saan seda rakendada, mitte ainult tagant järgi, vaid ka reaalajas, siis kui seda vajan. Sest see loob arukuse. Ja muud teadusomadus on samuti selle kursuse teemad. Ja, sest muidu me kasutame neid omadusi täiesti juhuslikult. Aga need on ju tõelise mina primaarsed tööriistad. See on see põhjus, miks tõeline mina kasutab primaarsena teadvuse omadusi. Mitte mõtlemist, mitte emotsioone. Ja. Mõtlemise teemal veel jätkuküsimus, et kui öeldakse, et mõtted loovad, siis kui ilmuvad absurdsed ja negatiivsed mõtted või mälupildid, siis kas need ka loovad? Ja kui siis selle peenalt tekib ärevus, et kuidas seda siis, kuidas neist siis vabaks saada? Ja, no siin on kaks erinevat protsessi, vähemalt minu jaoks. Eks ma rääksin, et nad on kursustele niimoodi lahti löödu, et üks tegeleb selle ärevusega, mis on emotsioon, ja teine kursus tegeleb siis, või kolmas siis tegeleb mentaalsete probleemidega. Ja mõtted on kausaalsed, ehk loovad. Selleks, et vältida sellised mõtteid, et tuleb sellised mõtteid vältida, et nad ei looks siis sellist reaalsust meie jaoks, eks ole. Aga kuidas sa väldid mõtted, mis sul lihtsalt igal suvalisel hetkel pähe ronivad? Siin on palju erinevad soovitusi. Mõtle positiivselt või ära mõtle. No, mis iganes asja, eks ole. Kuskil meil oli vist vestus, kuidas saada vabaks mõtlemisest. Oli meil vist olemas. See häälepaeta lõdvestamise tehnoloogiliselt. Ja seda võib täitsa vaadata, eks ole, et seda kasutades kaovad mõtted üldse vahepeal ära. Aga nüüd mõtted juurde tagasi, et kui me tahame enda mõtteid korda saada, siis me ei saa mõtlemist korda kasutades mõtteid. Ehk mõeldes see mõtete peale ei saa mõtteid muuta. See on umbes niimoodi, et kui sul on ämbri täis, ma ei tea, erinevaid teravilju, ja siis sa kahlad seal sees, püüdes seda mingit olukorda muuta, siis tegelikult see ei muutu, sest nad on kõik endiselt seal oma vahel nagu segamine, eks? See ei muuda mitte midagi. No, võtad ühe kamalu täie, tõstad kõrvale, mõtled, seda enam ei ole ämbris, eks ole. No, ei ole, aga kamalus on täpselt samasugune nagu ämbris. Seda mitte midagi ei muutu. Ehk mõtetega ei saa mõtteid muuta. See on vaja teistsugust tehnoloogiat. Practical Consciousness 3. Kursus kasutab täiesti teistsugust tehnoloogiat. See tähendab, et ta võtab ühe mõtte ette ja vabastab mõtte. Ehk lause, no mõte on lause, ta on mõõdetav nagu lausete, nagu ta nagu moodustab laused, eks ole. Ehk lause võetakse lahti üksikuteks sõnadeks. Niimoodi, et üksikud sõnad enam ei moodusta lauset, ehk ei moodusta soovi. Niimoodi võetakse negatiivsed või siis need mõtted, mis ei ole, nagu öeldakse, head lahti ja sellega lõpeb ära nende toime.
Ehk nende kausaalsus lõpeb ära sellega. Miks on mõtted kausaalsed? Vaata, ma seletan seda tavast niimoodi, et vaata, kui sa uurid mingi teemat, lähed sügavale meditatsioone, eks ole, et näha, kuidas see päriselt käib, siis ma nägin, kuidas mõtted loovad meie tegelikus sõnaotses mõttes. Kui ma poleks seda pealt näinud, ei ole jooks seda tehnoloogiat täna olemas olnud. Lühidalt räägin ära, et kuidas see käib siis. Vaata, tüüpiliselt on niimoodi, et kui me vaatame oma elu, oma asju, nagu öeldakse elus, eks ole, ja siis me kommenteerime seda. No, mõtled seal mingi probleemi peale elus, eks ole, siis sul tundub, et sa tegelikult kirjeldad seda probleemi. On ju? Mitte elu, vaid kirjeldad, nagu tagant järgi, eks ole. Või vaatad tulevikku või mõnda inimest vahet ei ole. Et sa nagu kirjeldad olukorda. Tegelikult see ainult paistab niimoodi, et me kirjeldame. Tegelikult me loome samal ajal. Kuidas see töötab? Vaata, iga mõttes oleva lause taga, ehk iga sõna taga, millest moodustub meie mõte, on olemas reaalne objekt, mis ei ole mõte. Need on hästi abstraktsed objektid. Enne kui sa jõuad mõtte välja öelda, on moodustunud abstraktsetest osistest mõte, mis ei ole see mõte, mida me kuuleme, vaid abstraktne tegelikkuse jada on seatud juba järjekorda. Ja võt see jada loob tegelikust. Mõtted on nagu selle abstraktse osa peegeldus või sõnastatud osa. Nii et see on see point, miks me ei saa nagu pihta, kuidas meie mõtted loovad tegelikust. Mõtted väljendavad juba loodud tegelikust. Aga samas, kui kasutada nii-öelda kontseptsioonide vabastamise tehnoloogiat sellel kursusel, siis nagu ma ütlesin, et ahelad võetakse lahti koost ja enam ei teki abstraktse tähenduse kokkuseadmist toimivaks reaks. Eks ole? Ehk kui on nagu mingi valem näiteks, ja? Siis kui võtame valemi juppideks ja paneme kõik juppid nagu eraldi kuskile paperi peale, see ei ole enam valem, see enam ei tööta. Ja samasugune printsiip on ka siin kasutatud. Ja see tõttu lõpevad ära kõik sellised meie soovid kasutada sellist tehnoloogiat. Näiteks inimesed väga sagedasti räägivad, et mul seal, ma tean, mees joob, ta on joodik, eks ole, või tead, mu laps kogu aeg haige, mul on kevadit ja allergia. Ja kui ma kuulan seda nagu nende soovi või nagu kontseptsioonide nende vaatest lähtuvalt, saan ka aru, nad teevad seda. Nad ise loovad seda. Aga nad ei saa aru, sest nende jaoks on sellest tentimine. Ja huvitav on see, et kui kontseptsioonidest vabaneda, siis olukorrad muutuvad. Nagu reaalselt. No mul ei ole raha näiteks, kui sa ütled sellise asja. Mul ei lähe elus hästi. Okei. Kui see on sinu kontseptsioon, sinu soov, siis sa teedki seda. Siis sa korraldadki selle. Mõistad? See on kausaalsus, mentaalsus ja kausaalsus. Kuna meil on tegelikult aeg kohe otsa saamas. Tegelikult minast olen kuidagi kaugemal läinud. Just, mõtlen, et äkki võtame lõppu siia mõned kiired küsimused veel tegeliku mina teemal ja siis võtame, kas saame otsa kokku tõmmata. Mõned küsimused on sellisel teemal, et kuidas, kas kõik tõelised minad on ühesugused ja kuidas nad... Ma ootasin seda küsimust muuses. Kuidas nad kõrvatavad teile välja paistavad. Jah. Selle kohta on üks hea selline lugu, et kaks pärale jõudnud. Üks tuleb mäe otsas talla, teine läheb mäe otsa. Lähevad teinedest mööda, vaatavad vingsti otsa, kummardavad ja lähevad edasi sõnagi lausumata. See tähendab, et see ära tundmine on täiesti reaalselt olemas. Sa tead, et ta on iseendana. See on huvitav fenomen. Ma olen seda rääkinud vist siin ka, eks ole, siin sellele... loengul või kus me seda nimetame, eks ole, et ma olen Indias käinud väga ammu juba, eks ole, käinud ja ainult mõned korrad näinud enese nende realiseerinud inimesi, ehk kes on iseendana. Mõned arvad kohad. Et kuigi see on joogamaa ja kõik nii edasi, aga
Eestis on ka need nii palju juba, et annavad järgetavasti Indiale silmad ette, eks ole. Kuid kui nagu minna nagu täiesti puhtalt ainult nii-öelda suletud enese kogemisse, see tähendab, et sa ei ole avardunud, vaid nagu ma siin alguses rääkisin, eks ole, siis sa koged väga huvitavat sellist nähtust või fenomeni, mille kohta võib öelda, et meid on siin ainult kaks, mina ja maailm. Võt see mina on see nii suur ja absoluutselt lõputu maailm. Siit võib minna edasi erinevate suhete peale, mina ja maailm, mina maailm kui õpetaja ja nii edasi, nii edasi, eks ole. See on üks variant, üks versioon, mis võib juhtuda. Teine versioon on see, et sa oled nagu, sa ei ole enam piiridega, sa oled nagu piiritu mina. Sellele võib järgneda kogemus, sa tead, et ma olen see, ma olen see, ma olen ka see kaamera, ma olen ka see lamp, ma olen see sääsk, mis siin lendab, et ma olengi see kõik. Ja kedagi muud ei olegi. See on selline realisatsioon, mille kohta öeldakse, et lõplik. Lõplik nii-öelda asjade maailmas. Sest enne see realisatsioon leiab aset ka väljaspool asjade maailma, mis on kõrgem, eks ole. Seda enne seda, kui asjad üldse on tekinud tasandil. Siis üks tasand on siis veel selline, eks ole, kus olen mina ja siis ma avastan, oh, tema on ka mina. Ja me oleme samased. Samasugused. Mitte füüsiliselt, vaid mina tasandil. Siis sa avastad, et vau. Wow, samane, mina. Ehk tegelikult mina on sellel tasandil või sellest vaatest lähtuvalt samased. Ei ole üldse erinevad. Sest ega, kui minna tagasi Jumala juurde ja inimese päritolu juurde, siis Jumala pojad on kõik ühesugused. Nad ei olegi erinevad. Jumalast tulnu on Jumala näoga. Tulgu sealt, ma tea, miljardit neid, on kõik ühe näoga. Erisused ei teki Jumala juures. Erisused tekivad siis, kui on Jumala juures lahkutud ja puututud kokku, siis tema looduga. Ja loodu omandamisega tekivad erisused. Sest need kombinatsioone sellest loodust, kuidas, kui palju midagi võtta, millises proportsioonis on lõputu. Siit hakkavad tulema erinevad inimesed ja mentaliteed ja kõik see muu asja. Sa ütlesid, et neid tegeliku mina on elavad inimesi on Eestis rohkemgi kui Indias. Miks see nii on? See sinu töö või? Vaata, ma mainisin seda, et kui ma Indias olen käinud, kohtunud seal vaimset nii-öelda hierarhias väga kõrgate isikutega või siis joogidega ja nii edasi. No, vaata, kui sa oled iseendane, sa tead, kas ta on iseendane või ta ole iseendane. See on nii selge, eks ole, nagu kui sa seda arvad, et on naine või ta on mees, eks ole. No see käibki nii lihtsalt, eks ole. Ja siit õttu ma praegu siis, kui sa küsisid, kui vaatsingi, et okei, ma olen selle aastat jooksul nii vähe nagu näinud ennast realiseerinud inimesi, kuigi ma olen palju käinud ja väga erilistes kohtades ja muidugi erinevates kohtades. Ja kui vaatan, kui tihe on siis nende, kuidas öelda siis nagu, Konsentratsioon Eestis, eks ole, kes on tulnud siis sealt practical consciousnessist, siis mul jääb tahtmatult mulje, et neid ongi tõesti rohkem ennast realiseerinud inimesi, ehk täiuslikkuseni jõudnud inimesi. Kuule, aga see on hea, et sa rääkisid sellest, ma lihtsalt praegu nagu võrdlesin ja teadustasin, vaad, see on hea asi. Ma ei tea sulle küsimuse eest või kuulajale. Nii, ja siis on siin veel võib-olla küsime lõppu armastuse kohta, et kui tegelik mina asub universaalses armastuses, sest armastus ise on ju ka Jumal. Ja. Ja kus kohast siis see kõige esimene armastus tuli? Jumal on armastus. Sealt ongi pärit. Kust Jumal selle sai? Me ei tea seda. Kui me ütleme, et Jumal on armastus, siis ta ongi see. Jumalast ei ole teada, kus ta tuli, kaua ta siin olnud on, kus on tema piirid. Me ei tea mitte midagi sellest, sest meie võimekus kuidagi seda teada on puudulik. Aga tulen tagasi, Kristus ütles niimoodi, et Jumal armastab kõiki. See on see sama armastus.
See on see mitte valiv armastus, ma ütlen vahest tolerantne armastus. See tähendab, et ta ei vali, keda armastada, keda mitte armastada. Samas ta on tagasihoidlik. Osho ütles väga hea sellise asja välja, ta tõi võrdpildi, mis see nagu on. Osho, no võibolla teadki. Ta ütles niimoodi, et kujuta ette, et on kõrb, on tüünid. Ja kuskil tüünide vahel on siike pesikene, mõni sentimeetri kõrgune, hele sinine lillekene, mis õitseb ja ta on ime ilusa kauni aroomiga. Et see on nagu armastus. Ja siis saad mööda tüünide harju, läheb mööda siis karavan. Ja keegi neist ei märka selle hele sinist lillekest, selle aroomiga. Ja millel see viitab? See viitab sellele, et see armastus on vähe sellest, et ta on tolerantne. Ta ei pressi ennast kellegile kunagi peale. Ta on tagasihoidlik. Ta ei oma mitte midagi. Ja kes märkab seda hele sinist lillekest, see võib seda aroomi tunda. Nii et tava armastusega, mis on rohkem selline, kui ma tahan sind, on see väga, väga erinev. Siis on siin ühed tänusõnad sulle edastatud. Ilmselt, kes on ka tegeliku minanna, sest ta kirjutab, et avastasid enda olemuse ja olen sellesse kinnistunud. See on püsivalt meeldiv ja püsiv rahu, ehk meelerahu. Hea olu on pidev ja lakkamatu. Olen püsivalt teadvel ja tean seda. Vaata, kui hea tagasi seda. Mul on hea meel, et keegi kirjutas sellesse. Aitäh sulle. Kõik õpetajad on elumuutev ja on avastanud, et kõik ongi päriselt nii, nagu sa räägid. Ma olen õppinud rääkima asjadest nii, nagu nad on. Ehk ma olen elimineerinud kõik need. Ma arvan, mulle tundub, võib olla see, mida ma ei tea, sest ma ei räägi. Aga seda, mida ma tean, kuidas see päriselt on, sellest ma räägin. Ja siis küsitakse veel, et kas äkki võiks tänase loengu nii nagu eelmisegi lõpetada sellise ühise mina kogemusena, kogemisena. Ma ei tea, ma etan selle sinu valide, kas... Täna sai tehnoloogiat seletada, isegi läbi tehtud, aga... Oota... Kas see on siis mulle väljakutse, et ma kasutaks mingit ülivõimet või? Ma ei tea, ma mõtlen, et jätaks selle sinu valide, kas sa... Sa võid ka öelda, et praktiseerige ise, eks ole? Ja muidugi, aga ma vaatan, kellaga on üle ka läinud juba, aga no hea küll. Okei, teeme siis selle läbi. Pange siis kõik silmad kinni. Istuge lõdvestunult, võimalt mugavalt, et midagi nagu ei segaks. Laske kõigest lahti. Ehk ei ole vaja kuskile praegu keskenduda. Ütle mõttes on üks sõna. Mina. Ja luba üle jäänud lihtsalt juhtuda. Mine sellega lihtsalt kaasa. Vajadus lüte veel kord. Mina. Ja mine kaasa.